Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos aki un bia, awe ta djarason. Awe ta ki fecha nos ta aki, Feliciano? Awe ta djarason, dia di Copa FFB. Sí, pero awe ta djarason, dia cu Feliciano tin rason. Ah, Feliciano, bo tin rason? Sí, sí. Di riba aki bo tin rason? Gewoon pasobra ta djarason, kla. Sí, ato e fecha djawe ta? Djarason. Djarason so. Anto dia di FFB, no? Dia di Copa FFB. Copa FFB. Dia di Copa di Ibiza Rose. Esun ke gusta masha hopi mi. Si? Si, awe ta Copa, awe ta ATC, no? ATC. Bo ta yamando Ibi afó fo'i Si, tempran. nos ta yama Ibi afó pasobra awe ATC ta un awe. M'a purba yama Ibi na telefòn awe mainta, e no a kontestá telefòn riba app nada. Mi di no, mi tin chèk kuné. Por tal awor el ta trahando su strategia pa awe nochi. Pa ekipo di ATC bai gana ekipo di Uruguay pa asina bai topa Renny Winklaar den final. Oh! Shonan tur, nos ta ei, nos ta ei den nos programa di deporte. Saludo na tur nos hendenan di kustumber, Hilda Coffie, Ines Martes, mi koleganan na aeropuerto ya tambe, sigur di mantenshon, di departamento di mantenshon, radio semper klabá na 94.7 ora ku nan break merdia. Asina, un saludo pa e piloto tambe, e portugues, nos tin un portugues aki dena. E portugues ta ei, pero e portugues ta un tiki okupá ora aki, so tin un par di hende ta mandando kos pa mi. Problema tur caminda ke cuenta y awacero. E e awel no prome ke esei prome nos bai ke parti ei laga mi wak kon bai kon bai ke e kaya Niagara esaki ta kaya Niagara Neymar nos a papia di dje caba esaki no por tras bieu ora awacero a cabi kai. Homber, laga mi kita bril pa mi mira. Ainda nan drecha buraco ata wak con e pion a cay Feliciano. Aki rato awa ta bare pion y bay cune ta keda e buraco y bou nan. Anto e autonan ta cole periger, hende tambe ta cole periger. Nan no sua ki otro. Si? Ah, ok, bon. Nan sigui papia. Si, shownan. Instancianan concerni drenta Kaya Niagara soluciona e problema. Niun, si. Si. Instancianan concerni, sa ta drop of ta cuai nan. Asina e buraki ta si e awa no t'ey. Awor cu tin awa riba dje bo no ta mir'é. Anto ta peliger. Pero ta asina e ta asi. Aha. Nos a tin mas situashon nos a tin ku mustra? Mi tin e hendenan ta mandando un par di kos aki no, nan ta bisa mira kon. Esaki ta na. No, esaki ta na na Kaya Neumann mes. Kaya Neumann mes ainda si. Ke ta bai E situashon di awa den kaya tambe nos a pasa un ratu nos a mira kustumber polisnan a sali sera kaya pasobra Centro di gebied a bira piscina. Anto esaki ta na La Sonrisa bai noord ei, Si. kaya enan. Tambe na La Sonrisa. Si, si, si. Esaki tambe nos sa di dje. Si, esaki ta. Situacion ta. Si. Hopi ku a hasi nos tin riba e lugar aki pa loke ta trata nos kareteranan. Anto mirando ku nos ta den global warning. Warming anto ku awaseru ta kai un ora pa otro, bon por premirele, ta lanta wer i ta lanta basha awa, anto ora e basha awa, un ta spata e ta spata, habri ta habri kranchi basha un ratu einan ya dempel tur kos. Asina. Damos wak esun otro ku Feliciano tin. Esaki mi no sa na unda ta, pero nan a bisa mi, mira kiko awa, djis un tiki awa ku a kai, mi mira kiko Esta vaina, mira aki. Ai nan a pone saki santu mes pa awa no pasa bai paden, na unda esaki ta? Mi na Andriol mi kere ta. Den bario di Andriol. Instancianan concerni ban remedia es. Nan tin cuminsa. E nan mester e awe ta bin di den por di cura patras aya. El a drenta den e cura. Ke men dicho nan instancianan concerni ban remedia e nan situacion. Ban atende cu e parti cayanan cu sigur ta birando peligroso pa tráfiko, manera kaya Neumann nos a mustra bo ora atei. Aktualmente trabounan a kuminsá den kaya ku pegamento di tegel, ke men kaya grandi tambe ta será pa un ratu. E ta bai ta será i asina nan por drech'ele i esei por nifiká tambe si awaseru sigui kai. Esaki ta riba e kaya tambe, no? Sí, sí, p'esei mi ta bisa, e awe a drenta di di pafó, e drenta den kurá bin paden. Bo ta mira ora to segun ku e outonan pasa, E ta manda e tsunami pa den den kurá tambe. Ta wak e wak wak ei atei. Esei ta e oyentenan ku ta skucha nos riba pantaya bo por mira e situashon di un tiki awa ku a kai. Si nan tin ku manda, preferibel nan manda riba 796 8273. Si. Riba ta mas. Mas fácil pa nan no yena mi telefon. Ok, ke men bo sa tende portugues di mand'é riba ki number? 796 8273. Manda bo videonan einan anto Feliciano ta mesora e ta transformá nan e ta buta nan riba Facebook page riba pantaya ku tur hende por mira kon e situashon di awa ta. Djis un tiki awa ke gewoon la nos bisa Papa Dios ta djis dal un nister. Tempel tu go. Bon rumannan, nos ta ei den nos programa di deporte, nos ta ranka sali mesora, nos tin un invitado, djis ki rato bo ta mira kara di nos invitado, nos ta bai papia over di un karta ku nos a haña di Atletico Tera Kora ku nan a manda pa direktiva di FFB. Riba un suseso ku a tuma lugá i nan kier haña aklarashon riba e parti aki i gustosamente nos lo bai kòmbersá. Nos a invitá e presidente señor Luti Balentin pa bin den nos programa mirando ku hopi biaha ora ku nos ta tresiendo e programa tur hende ta yama hasi Renny pregunta. Anto awe nos a trese Luti Balentin ya tur hende aki rato ora nos abri liñanan tur hende ta hasi Luti Balentin pregunta. Sin insulto, disipliná i ku rèspèt i luti tei pa kontestá tur pregunta. Promé ke esei nos ta bai pasa riba e karta ku a bai pa FFB di parti di Atlétiko Tera Kòrá. Nos ta bai les'ele i despues mi ta trese un par di punto tambe ku mi tambe a bin kuné. Anto despues nos ta start e entrevista ku nos invitado. SV Atlétiko Tera Kòrá na direktiva di FFB, karta fechá dia diesun di òktober binti 22. Tópiko, Bringamentu, sanshon, wega Vespo kontra Uruguay. Apresiabel direktiva, Pa medio di e karta aki direktiva di SV ATC kier a hasi e siguiente pregunta na direktiva di FFB. A tuma medida disiplinario ku e hungadornan ku a hasi nan mes responsabel pa e bringamentu riba tereno di wega ku tabatin na final di Vespo kontra Uruguay fecha 2 di òktober 2022 despues ku ya e árbitro a fluit pa finalisá e partido? Si e kontesta ta sí, dikon e no a wòrdu publiká ainda den OO, Officieel Orgaan? Si e kontesta ta nò, kiko ta e motibu ku un situashon grave asina aki no a wòrdu tratá? Nos kier a sita e regla di RCW 2022 artikel 13 insiso 3, F i G kaminda ta splika ku mester pone riba plania kosnan ku ku pasa promé, durante i despues di wega ku hungadornan ku kometé algu ku no ta kuadra ku e wega. Den e kaso aki, bringa despues ku e wega a finalisá. Den e reglanan ku Strafcommissie ta usa pa duna sanshon, ta pone na regla 13 i 14 presis kiko ta e kastigu pa tipo di kaso deskribí mas ariba. Di parti di SV ATC nos ta kier a rekordá FFB ku dia e wega ku SV ATC a hunga kontra Real Rincon a finalisá algun hungadó no a sa di komportá desente. E hungadornan aki no a bringa, pero a dal un porta i a hasi daño na e porta, pa esaki SVATC a risibí un notifikashon di parti di direktiva di FFB ku e hungadornan aki no por a hunga ningun partido mas sperando riba desishon di nan kaso ku ya ta konosí pa un i tur. Mirando ku djarason 12 di òktober 2022 nos lo tin wega kontra di Uruguay. Nos ta spera di haña kontesta riba nos preguntanan i tambe ku FFB ta tuma akshon pa ku e hungadornan enbolbí promé ku e dicho partido. Mester mantené e liña stret pa no duna impreshon ku FFB ta faboresé unu ekipo sí i e otro. No. Atentamente firmá pa e presidente di ATC ku ta Aron Martes i e sekretaria ku ta Jaynen Winklaar, visepresidente. No, esaki ta visepresidente ku tambe a firma e karta ku ATC a manda pa FFB. I den nos programa nos tin Luti Balentin, ku ta señor Luti Balentin, e ta presidente di direktiva di FFB. I nos ta bai kòmbersá kuné netamente riba e karta aki i e susesonan sigur ku sa tumando e último tempu den nos futbòl aki na Boneiru ku ta un imágen no masha bunita pa nos deporte rei di futbòl i kualke otro deporte tambe. Luti, bon bini den nos programa. Danki pa aseptá e invitashon na momentu ku mesora ku nos a topa. Mi a bisa bo pa bo por ta presente den e studionan awe pa nos papia riba esaki. Ah, sigur, sigur. Danki, Renny, Radio Escuchas, piloto. E portugues. E portugues. Sí. Bon, wak, sí. Laga mi cuminsa. Laga mi cuminsa asina aki. ATC a manda un carta pa FFB. Anto n'e parti final m'a lesa mester mantené liña stret pa no duna impreshon ku FFB ta faboresé unu ekipo sí i e otro no. FFB ta hasiendo esaki? No, seka nos ta un liña nos tin. Anto e liña ta konta pa tur hende. Di nos no konosé niun team, nada, un liña nos tin, anto e liña nos ta, anto e liña nos ta kaminá a base di reglanan, so a base di simpatia, algun nos reglanan ta bisa. Pero problema mi kuinsa ayer deki. A bisa un palabra ku nan no ta altura di ku antes no ta altura di e strafnan ku nan a doña. Ai den karta un mes ta mira ku nan ta mes ta bisa ku nan ta na altura ta kiko e strafnan e hungadornan tin. Kimen di mi ta kere ku ora hende ta bin radio bo tin ku bin bon si. No bin ku ponencia ku ku mente ku despues bo mes ekipo ta desbarat'é pasobra nos ta hasié. Anto mi tin e pruebanan ku nos ta hasié. So nos ta masha transparente. Nos a manda un karta pa ATC promé bis'é ku e intenshon segun nos reglanan ku nos ta skòrsa un adónan pa un luna pero pa nos investigá e kaso nos a invitá direktiva di ATC. Nos a sinta na mesa ku direktiva di ATC, anto despues nos a manda bisa kiko ta e e strafnan di hungadó. Tur nos tin mi tin nan dokumentá. Esei a wòrdu hasi dor di direktiva di FFV. A tuma e desishon. A tuma e desishon. Oké. Anto no a base ku mi por a bisa bo tabata tin rapòrt di rèfri. Plus rapport di competitiezaak. Einan Ai mi ke yega. Einan mi tambe ta ke yega ku ta tin un rapport ku ta indiká kiko e esakinan a hasi. Den nan karta nan ta referí na artikel diestres di RCW ku mi ta kere ku ta Reglement competitiewedstrijd. Ja, reglement competitiewedstrijd ku nan ta papia over ku Mester bin un raport di e weganan tantu kuminsamentu, durante i despues di wega. Splika nos kon esaki ta hinká den otro. Berdad? Kiko e regla ta bisa? E regla ta bisa, manera ta bisa, artikel tres, F ku ku de onregelmatigheden die zich hebben voorgedaan voor, tijdens of na de wedstrijd, de aan de speler overkomen ongevallen. Ke men di, nan ta traha un wedstrijdformulier. Ke men di ku riba dje no sa so mester tin uitslag di wedstrijd, mester tin e wedstrijd for mi e plania manera nos ta bisa. Artikel tres esei ta, lid tres. Lid kuater ta bisa bo ku na afloop van de wedstrijd en nadat alle gegevens op de wedstrijdformulier conform het bepaald in lid drie van dit artikel zijn gecontroleerd, wordt deze voor juist ondertekend door de scheidsrechter en de beide teammanagers. Ke men di na momento ku nan firm'é, e ta bisa bo tambe na handtekening van alle partijen is er geen wijziging meer meer mogelijk. Ke men di despues ku bo firma e plania ei, no por tin otro kos riba dje. Anto mi manda un kopia di e plania tambe, mi mand'é pa bo tambe, nada. E plania a wòrdu firmá pa tur e dos. Pa tur dos kapitana di ekipo i pa e rèfri. Nan lo bisa team managernan ku e rèfri. No riba e plania no tabata di nada di Nada, nada. protesta. Blòkchi no manda den mi ta kere ku kontesta lo yega mi ta manda kopi tambe di e plania. Nèt, nèt nada. Niun di e dos ekiponan Niun di e no dos hasi ekiponan. ninguno. Ni Den ni e rèfri. I den kaso aki miembronan di FFB, e otro ekiponan ku a mira e wega, e ka para ketu, den kaso ke ATC, sigur nan tambe a mir'é. Den ora nan mira sosodé un pelea riba tereno. Nan komo ekipo por aserká FFB pa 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 epa tin algo sosodé ki kiko sanshon lo ta òf ki ta bai pasa? Nos reglanan disiplinar manera nan ta bisa esunnan ku e strafcommissie ta hanteer ta bisa bo men di den e punto kuater sin rapòrt di árbitro no por reuní aspekto ki men di ku no tin rapòrt di árbitro e straf bo mi manda un kon strafcommissie. I men di manera ta p'esei bo ta mira manera ora ku un a dos karchi hel, a ta bira kòrá, bo ta mira nan ta traha rapòrt. Men di lokual ta mal pasobra eigenlik tur wega bo mester traha rapòrt kiko a pasa. Pa komprendé esei ta e regla bisa bo. Pero nunka mi ta mira niun rapòrt ku ta ora hende nan a karchi kòrá, nan ta splika ta dikon hende a karchi kòrá. El a dos karchi hel, el a kòrá. Esei ta bin riba e plania tur kos ku ta. Anto si ta, p'esei lokual ku tin riba e plania esei bo por mi por yega bisa e E komishon di straf ma tende, ma mira, pasobra Renny ta bin bis'é na su manera, ami ta bin bis'é na su manera, ta p'esei tin pará ku ta úniko kos ku nan ta traha kuné ta rapòrt di rèfri. Pero So te ta outoridat di parti di FFB mes e e situashon e aña aki nos a mira hopi agreshon riba tereno di hungadornan ku nan ke bringa te asta bringa ku rèfri nan mes ku nan ke bringa ku tur esei. FFB mes komo organisador Komo esun ku ta manehá futbòl na Boneiru, e no ta trese sankshon pa e tipo kosnan aki? Kada ekipo ta responsabel pa nan echos. Esei ta kuinsa. Ke men di kada ekipo ta lokual ku pasa mi ta bisa bo ke men di mi tin un komishon di straf, FV. Mi ta esei a base di su reglanan ta traha. So mi no por yega ni maske mi mi a mira mi a mira yen kobasa mi a mira yen discusion anto esun di ATC ku nan ta referi na Neno tabatin raport di refri tabata tin raport di competitie zaken kiko wòrdu hasi anto den e regla ku manera nan mes ta referi ta para insulta dirigentenan di FFB komishon di pena miembronan kualkier otro komishon komishon di refri òf refri prome. Durante i despues di partido, hasta ora un hungador ta fanátiko, ke men hende ta mirones, tin, bo por haña kastigo di sinku wega te sinku aña. Pero mi mester di e rapòrt si, pasobra ami mes por yega bisa pasobra ami ami a mira. Reni ta ami a mira. Mi ta bai mi ta bai trese algu. Ta ami no por hasié. Ami ta hasié na momento ku tin esainan, anto E ora ei mi ta tuma kastigo tu. Luti, mi ta bai trese algu dilanti, esaki a sosodé den Copa America na 2015, a tuma lugá, si mi ta erada, na Brazil. Copa America a tuma lugá, anto tin un hungador chileno, un wea partido di futbòl Chile Uruguay. Esunnan ka mira e Copa America i ka wak e wega ei, a sosodé algu den e wega ei. E hungador Yara. Gonzalez Yara, si nan tur hende por corda, den hugada di wega el a dal Cavani di Uruguay, el a dal'e cu un dede. Tur hende sa kico mi ke men ke dede. Cavani a bira dal e hungador Yara y refri a duna Cavani karchi kòrá. Anto Cavani a reklamá tal i tal i tal pa motibu di tal i tal i tal kos. Uruguay a pèrdè dos hungador ku karchi kòrá den wega i nan a pèrdè wega kontra Chile un pa nada. Na final, Conmebol a ka wak e videonan, ka bai refasá e videonan, a tuma nota di loke ku e hungador Yara a hasi ku Cavani, nan a sakshon'é pa tres wega. Kon nos ta pone esaki den balansa? Nan ta kome bòl. E refri a traha su rapòrt kiko a pasa. Ante ta pas'é wa. E refri no, e refri no a traha rapòrt. El a duna karchi kòrá. El a duna karchi kòrá na Cavani. Juist. El a duna Cavani, Cavani pasobra el a dal Skucha no, si e skucha. Bo lo skucha bo bon. Comebol no por tuma un desishon. Comebol tin su departamento, meskos ku nos tin nos komishon di kastigu, anan tambe tin na komishon. Anto e komishon ei ta tende tur hende prome ku nan tuma desishon. Anto a base di lokual ku nan a tende hendenan, anto ora nan bisa, ah, bèrdat ta esaki a sosodé. Anto ora bai saka feitennan, anto ora bisa ah ta pei koki pa komprondé la sosodé, anto ora ei bo por tuma. Pero e kon mester a kuminsá kuminsá ta tin un rapòrt di rèfri ku lo a duna e dos hugadónan. Anto ora ei. No, e hugador yara no a kachi kòrá. No, e pero e dos otronan si a kachi kòrá. Anto ora den su defensa, anto ora ei bo bisa ah warda mi. Ta pasobra lo da mi dede, anto. E dia no ta tin var. Sí. E temporada sí, no ta tin sí, var. Me da, Nan a bai wak e sí, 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 video. Sí, sí. Den, den la reglanan di Comebol, bo tin mag bai wak video, pero ta e comision ta trat'é. Pero kope yega e comision, mester tin un rapport de referee, ke men lokual ku la hasi, la duna e kachi kòrá. Anto, serka nos tambe ora bo haña kachi kòrá, Ke men di bo tin mag bin defende bo mes. Dikon bai a kachi kora? Ke men di di hopi bia. Anto e rikonta bai te la splika. Si, ku bo a splika kiko a pasa prome, anto ora ei, si, si, yes, ta p'esei mi dale, si, e ora ei, si, si, yes, yes, anto ora nan ta bisa ora ei ta dikon kiko a pasa ora ei. Anto ki ta pasa ke esun ka skupi ei mi E ta haña su kastigu no, pasobra e ora ei tin den rapòrt ku lo haña kora, anto dikon lo haña kora, anto ora nan ta bai investigá ku ta bèrdat. Mi ta duna un otro, un, un, den mesun Copa America ei, tabata ei Neymar. Nos tur ta corda Neymar aña el a wordo, el a bandona partido, anto na momento cu el a bandona partido, ta tin un keskes cu un di arbitonan, Esei ok, awor bo ta bisa tur raport a bini, el a wordo sanciona. Cu cuater wega en por a caba e Copa America ei. Nos tur por gol. Pero ta bini riba un otro mas, Messi. Messi den un partido di futbol balido pa eliminatorio pa Mundial di 2018, den un dje weganan di Argentina, si mi no ta erra ta contra Paraguay, mi no ta acorda cual di ekiponan el a hunga. Anto El a bandona e wega, na momento ku el a bandona e wega den prensa el a ekspresá sierto insulto kontra e árbitro. FIFA a sanshon'é pa kuater wega, tur hende por kòrda esei, ni asta weganan di Barcelona por a hunga. Rapòrt di ken nan a wak òf ta basá riba e loke ku el a ekspresá públikamente? Wak, ayana nan tin ke men di kada kada federashon FIFA tambe tin su reglanan ke men di ku a base di esei pasobra ku nan mester a sa pasobra ku mi ku nan a sa ku lo hasi bo mostra afi tòg ke men di enton a base nan sa tene ki òf e rèf me lo mester tene ki e shon ke òf pasobra tin biaha nan ofendé bo ta Messi ta papia spañó, e gana ta papia ingles. Anto ora e mester bisa tene ki e hòmber ke bisa mi tal i tal kos. Ke men mester tene pida nai. Pasobra si no tin pida nai, si no mañan Renny ta bai bisa Messi a bisa tal kos, awo ta bisa ta base di kua, ken bo ta tende ora ei? Awor ki basá riba loke ku e pelea ku tabata tin entre Uruguay i ATC despues di wega ey. Tur hende mira, ta net e refri ta fluit, mi ta kere bin ke imagennan. Refri ta prit prit kabe wega, un hugador ta skop otro men den e pitazo dja rapi pelea wega sali fe man, tur hende mira, FFB tambe mira. Cuando mi ta taisi pero con mi cu mi mira mi ta bolbe bisa bo pa mi duna straf cu Messi, ora mi be straf cu Messi, straf cu Messi, dame un rato, pasobra mañan. Ki ta asina, Rafa Floyd su wega la kaba, komo ta durante wega nan e kosnan por pasa. Mañan, Renny ta hunga pa ATC, ami ta hunga pa Real, no ta por den kaya no bringa. A base por ta di un kos a pasa den vèld. Den vèld, pero dilanti polis mi ta bai bisa ku ta un problema personal. Kiko ku bai bisa? Pero kiko ora Bo, sie, bo a komprende esensia, ta p'esei kon aki tei, e reglanan aki tei pa defende sorti kon ei, pasobra si no mañan no no bira polis. Ora nan ta federashon di futbòl, no bira polis e ora. Ok, nos ta abri nos liñanan pa nos oyentesnan. Bosan tin mag di yama hasi Luti pregunta direct, claro bon, sin ofensa, sin Rabiamento, sin rabiamento, sin mantene disciplina y mantene respet. Nos tin yamada prome cu ta drenta kinan. Yamada? Nos tin yamada? Si? Aha, si Luti. Awor ATC a manda un carta awor aki cu FFB tin cu contesta nan prome cu awe e wega. Ah, e Ma contesté, Feyera ma bisa na mi ta contesté, pero a base di regla, no a base di FFB. FFB ta traha cu su reglanan. No, no, te reglanan nos a contesta. Sí, nos por hasi nada mas. I a bin un feedback aba riba e karta? No, no, no. No a bin, ke men e wega djawe nochi ta bai door. Normal. Normal. Nos tin yamada? No. No? Yamada no ta kai. Yama pero e ta nenga papia. E ta nenga papia. Ke men e no formula su pregunta bon ainda pasobra por tal Nos tin Ibi. Ibi, nos tin. Ibi, mi amigu. Ibi, bon tardi. Nos tin Luti Balentin. Semper bo ta bisa puntra Luti. Ata Luti ki puntr'é. Randy, Wak, laga nos bai den e kaminda rèkto. No, no, no dobla e kaminda. Tantu Luti i ami i abo, nos tin ku papia e bèrdat. No saka mintira, pasobra mintira ta un destrukshon. Luti Balentin un bon tardi. Kon ta Ribi? Kon ta? E, bon bon. Luti bo sa mi tin algu na mi kurason. Pasobra tende sinku wega ta hopi Luti i bo sa Luti kuantu problema nos tabata tin. Pèrdimentu di hopi hungador. Anto mi kere punta Luti Balentin pasobra tin hopi taktikanan ku ta wòrdu ta tuma lugá, kosnan masha fastioso. Pasobra mi un gadó a konta mi, ata un hungador goleador, el a bisa mi ku nan ta mishi na su na su partinan di su kurpa íntimo. Anto Luti, esei te bo mes konosé abo mes. Ku un hende yega mishi na bo kurpa un íntimo, bo ta bo ta bo ta zwai mas riba dje. Depende, si ta hende muhé no. Korekto, pero ku ora bo ta un homber kompleto, nos tin riba e vèlt ei. Anto kiko ta pasa tambe, Luti? Mi ke puntra bo, kontestá mi. Luti, e aksidente ka tuma lugar na kleedkamer. Direktiva di ATC a karga nan responsabel? Mi ke pa bo kontestá. Bo ke kontestá mi e pregunta ei i Luti hopi forsa. Pasobra no ta bo ta disidí pero ta e dies Ekiponan ta disidí i ta nan a pone bo pa bo disidí i deshasí. Masha danki hopi forsa. Sigui asina Luti. Bon. Danki Ibi. M'a yama bo mainta bo no kontestá telefon. Wela bai. Sí, Lu. Bon, sí, danki Ibi. Wak, pa kuminsá e reglanan ku ku nos tin ta reglanan ku ta e dies ekiponan a bai di akuerdo ku nan. Ke men di ta ni direktivo di FFA, pasobra ta den reunion general nos ta present'é e dies ekiponan ta bai di akuerdo. Bo ta pasa nan artíkulo pa artíkulo. Es mas, ke men di pa drecha e reglanan òf pa reglanan e timnan eigentlik mester bin ku lokual ku nan ke Pa tin cambio den dje. Anto mi tin bisa hopi bia ora mi bisa nan den aki mi ta manda carta prome nos di FFA nan ta bisa no FFA mes a haci cambionan anto nos ta presenta wak cu nan ta di acuerdo cune ke men di tur ekipo nos ta pasa den nos ta discuti wak esaki mester cambia mester kita un coma mester kita un punt anto asina nos ta Mester yega na kere regla. cu e ekiponan lo bin pa cambia un regla pa ora cu nan ekiponan bringa riba tereno cu un tin rapport Anto ku FB ta haña outorisashon pa. Te, kon nan bin ke regla i si. Pero bo ta kere ku ekipo nan lo presentá un regla si. Nan lo mester present'é pasobra mi yega e mira, mi a di ya tin kos ku tin ku e Mi ta bai kondená mi mes. Pero asina ta, pero bo sa ta esei ta pret. Hoy bia bo ta tabata den e asuntu di overschrijving ku awor ki sinkuenta dòler. Tur ekipo presentá pa hasi un montante masha altu. Tur ekipo mura na final ora e votacion tur hende di mm e 50 dòler pasobra e ta kombiní nan tur. Bo a komprendé? Anto esei ekiponan ta wak lokual ta na bienestar di ekiponan i lógiko tur hende ta wak esei bienestar di nan ekipo. Bo no por tuma nan malu tampoko so ta esei. Anto ta base e reglanan ke mi a di konta wak ki ora e regla ta kombiní. Ekipo anto nos di AVV tin wòrdu kombiní general ke men di ku e ta kombiní tur ekipo mesun kos pa bo diskriminá e ekipo aki. Anto den esei nos ta traha segun nos reglanan manenan ta. Den e kaso di e reglanan ekiponan ta bo tin un komishon ta traha e reglanan presentá na e ekiponan? Si, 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 nos ta trahando ku komishon, FFV tin, FFV tin ku presentá e regla. Anto nan ta evaluá e reglanan hurídikamente? Si, si, manera e reglanan, pero e reglanan ta bisao eigenlijk ku na final di tur e reglanan ta bisao eigenlijk ku ekiponan tin por presentá lokual nan ke, anto nos tin ku present'é na ekiponan, ku tur ekipo bai di akuerdo. Nos ta gewoon tin ku bisa. Nos tin yamada? Esaki ta e regla. Si. Nos tin un yamada, yamada bo ta den aire, pregunta pa Luti. Bisa Bully. Bully. Bully? Ey, Luti, bon tardi. Aki ta ku Bully, Rafael. Tene ke Luti, lo siguiente no, bo ta bisa ku e e refernan ta traha e rapport pa pa straf pa ora ke hungadónan di guaña. Tin hungadó di ATC e dia ku e problema a pasa ei a dal pia na porta ka dal un hungadó hende den banda. El a haña straf. Ken a traha e raport pa el haña e straf ei? Esei mi ke sa. Ken a traha e raport? Pasobra bo bisa rèfnan a traha raport, ta ken a traha e raport? Enton esei e pelea ku ta tin di di Uruguay ku Vespo, ta ken a traha raport, ken no a traha raport? Pa mi sa ta ken ku a traha. Bon? Ok, danki Bully. Si Bully, nos tin e rapport, anto den karta ku ATC a manda den konteksto di ATC tambe nos a pone kopia di e rapport di kompetitiezaken, ke men di kiko a pasa, plus kopia di e rapport di refri tambe, ke men di ora pa tur dos ta tin rapport. Ke men di kiko kiko a pasa, anto e ora ei manera mi a resa e artíkulo ei ke men di ku bo por haña te, anto esei ta FFV ta duna bo e ora ei. Bon. Nos tin yamada? Si, pero no es una telefon, Nos, e otro. E otro, ok. Nos tin, Alipio, Alipio prome. Nos tin Alipio, Alipio. Bon tardi, kon ta bai? Mi tin un pregunta aki pa presidente di FB. Mi a na momento ku e refnan haña la bisa regel nobo ku FB ta na altura di e regelnan ei. Pasobra hopi bia tin kos a pasa riba tereno anto nan ta bisa ta regel nobo, regel nobo, pero ora ku bai punta kiko e regel nobo ta nan no por splika bo. Anto segun mi, ora regel nobonan bini, prome hende ku mester haña koe ta direktiva di FB, anto FB ta partisipá esei na direktiva di ekiponan. Esei ta uno, punto. Esun di dos, mi a ripará den e weganan di ora ku bo ta rèf ta para pa bebe awa, tin rèf a laga e hungadónan sali gewoon. Ta bisa pafó den liña, tuma nan na koe awa bebe. Ma mi a ripara den ultimo wega ta tin un hungadó di Vitesse a sali for, mi sa ke ta sali, el a sali for ni bon ni malu, esei mi no por bisa sigur sigur, pero mi a komprende ke arbitro a duna e hungadó aki un kachi hel. Mi ke sa na e momento ki tin regla na e momento el a bisa na momento ku e ref para e wega ku un hungadó no por sali rèk pafó di e liña tuma awa si òf no. Ok. Ok. Pero la mi bai mesora pa e otro. Aha, nos tin otro, otro en la liña, llamada bo ta den aire, pregunta. Bon tardi Renny, bon tardi Luti. Bon felis tardi pa bosnan di parti Ryan. Mi tin un kos no, ke dia nos ta kuminsá ku e toro na su kachu? Paso mi ta komprondé masha bunita mes a base di regla ku FFB no por tuma medida. Pero ke dia FFB ta bai kuminsá tuma medida si kontra arbitrahenan ku ta falta ku regla? Paso einan e kos ta kuminsá na promé lugá. Anto Renny a bisa awor ei ku e kampionato aki a wòrdu Tin yen bringamentu pa ku tur esei. No ta bringamentu so ta tin, ta tin na varios okashonnan ku bo ta bisa ku rèfrinan a hasi sierto foutnan grandi, ku kosnan ku asta tin konsekuensia pa ku ekipo. Esaki na nos promé wega di SV Uruguay ta tin kaminda no ta tin kontrole di ken ta ta sinta riba banki por tur eseinan a resultá den un protèst di men tres punto. Rèfrinan ta sigui kometé Durante ful e kampionato aki, sierto fayonan ku bo ta bisa, ok bon, awor aki ta nechi pa bin presentá bèrdat van, ey, regla ta pone ku no por a sankshoná Uruguay, no por a sankshoná Vesp. Pero unda e regla no tin niun regla ku FFB tambe ta bisa bo sa kiko a base di e faltamentu di kumplimentu di regla pa ku rèfrinan no si ta pone un sankshon pa ku rèfrinan. Paso di tur e 22 hungadónan ei riba vèlt huntu ku e kuater rèfrinan asistente ku ta pone ku e partido ten un show e únikonan pagá ta rèfrinan. E hungadónan ki tur ta hunga a base di boluntario. Tantu esunnan ku ta pagá, bo ta mira ku nos komo ekipo na dado momento ta bringa otro, anto esunnan ku nos por konsiderá komo profeshonal no tin sankshon. E kos aki mester yega na un kaminda ku FFB tambe mester kuminsá para ketu pa oke na momento ku rèfrinan faya mester bin sankshon. Anto kisas si esaki lo ta te asina for di e promé weganan, awor ki nos ta un kaminda ku e e ta bira ménos. Pero si kada bes ta sosodé kos, anto esaki ta pasa forbij, anto no tin sankshon, papa mañan mañan esaki ta sosodé por ta den wega djabièrnè gadobe. Anto yo no ta bisa nada, e kos ta sigui sosodé. Bon, danki. Danki. Ok, nos tin un pregunta riba internet. Lo siguiente, bon tardi, pregunta. Dikon ATC a warda tres luna pasá pa bin riba un wega di vèf? Tres luna pasá. Pero tres luna pasa pa Tres luna pasa pa bin riba un wega di Vespo kontra Uruguay i no a atendé e kaso mas promé. No ta Vespo so a bringa, no ta Uruguay so a bringa, Flamingo a bringa, Arriba Peru a bringa, ATC a bringa, Juventus a bringa, Estrella a bringa, coachnan comporta no mucho bon, ATC a busca tur video y rapportnan aki su drechi cu nan a wordo traha, si of no? FFB tin tur e rapportnan aki. Ahora nos cuminsa riba Alipio Gulu. Alipio punta un pregunta over di e kachi, liña, bebida di awa. Laga mi bisa, water break no ta un prerogativo di referee. Men niun niun hende por pone regla p'e, ta su prerogativo ke ta pone water break. Men di den kaso aki tabata tin water break, ke men di ku ku hungadó sali òf la duna karchi el, ta trobe ta prerogativo di e referee. El a indiká na e hungadónan ku nan no tin mag di bandoná tereno? No, si mi no sa, ke men di esei ta. Einan no sa. Si, ei no sta ke men di ku un regla ta asi ku bo no mag bandoná tereno sin òrdu di referee. Esei ta promé regla di futbòl. Esei un de puntonan dishete di di reglanan di di FIFA, ke men bo no tin mag di bandoná vèlt sin pèrmit di referee. Ke men ku pèrmit di referee bo tin mag di bandoná. Esei ta un regla. Awor esun di water break ke men di ta un regla ku ta bisa ku ta e referee ta su prerogatura di e wak ta kon e ta hasié na ki momento ke men ke temperatura mester haltu ku men ke men di ta su prerogativa lokual ke hasi tin ku bisa e e e kapitan òf anto segun mi a komprondé di referee el a bisa tur dos kapitan a di oke. Den bai tin un water break. Asina mi a comprende for di locual cu el a manda di su reportahe. Ke men di cu lo a bisa, ke men di cu lo a bisa tur dos hungador e cosanan cu. E einan mi ta. El a bisa ekiponan. E capitannan. El a bisa e capitannan. So bo ta instrui e capitannan ey nos ta bai tin water break. Na momento cu tin e water break, ni hungador no tin mag di bandona tereno. Mi ta kere esei nan ta puntonan cu ta duidelijk. Si, paso, wak. Ku bo sali fi punto ku bo no tin mag bandoná tereno, anto water break no tin tin regla p'e. Ke men di manera pa pa selebrá gol bo tin mag di sali tereno. Ora so bo tin mag di sali for tereno. E ta butá den regla. E ta butá den regla, si si. Anto nos problema hopi bia ta ku manera li por trese dilanti wak e refrinan Tur respet pa nan di Kòrsou, ke men nan ta sigui regla di IPAF, ku ta reglanan ku FIFA ta saka. So nan tabata miembro di FIFA, nan ta miembro di FIFA, ke men nan tin ku sigui FIFA ta manda bisa nan tene ki tal i tal kos. Anto nan ta fluit nan, anto nan ta e regla nan ta usa. Pa komprende anto eigenlijk e regla mester konta pa tur hende. Pa komprende anto esei ta tin bia ta trese poko kos ku bo ta haña ku hey pero ta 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 regla di futbòl ta ke men di anto nan kambia den mundial ku bo ta bòl bai nan kambia trobe pa komprende anto si anto kon tin refri ku tini anto si ke nos refri nan no hañ'e. Dan nos wak e pregunta ki aba nos ta sigui di. Bon tardi, pregunta, Kiko FB ta hasi ku refrinan ku no ta traha rapòrt? Paso si refrinan disidí di no traha rapòrt, niun wega ta free for all. Tin. Esei tambe. Dan nos bai riba e pregunta di bully. Mi tin un otro hende na liña. Bo tin otro hende na liña? Ok, laat nos tende e lene kaba nos ta kontestá e preguntanan. Pero mester di esaki, contesta esaki tambe, si Sí. nos a caba pa. Sí. Ah, oyente, bo ta den aire? Oyente, bo ta den aire? No, el a bai. El a bai. Sí, wak. Laga mi e punto ultimo aki ta ku wak nos ta nos ta konsiente di esei, men di nos ta Nos por leen ke pregunta aki ke esun di Ryan. Di Ryan, si. Nos ta trahando riba un lokual ku nos ta refer department. Men di ku esei su su tarea ta pa kontrolá refrinan meskos ku ta kontrolá gadónan, kontrolá refrinan kon nan a fluit, kiko kiko ku nan no a kumpli. Anto ora a nan ora ta bai FV tin ke ta bin sanshon pa bo pasobra bo no a kumpli ki koi por ta bo no ta en wega. E ta e ta kamin pero bo mester tin refri departamento pa kontrolá refrinan. So ami bo bai kontra refri pasobra mi no mi no a bai kurso di refri ke mi a di kon mi ta bai bisa ke koko la si ta robes. Bo tin dies refri ta dirigi henter un kampeonato anto si nan faya wero bo tin refri pa dirigi wero. Bo a komprende esei ta anto tur dia nos ta bisa tin yen refri bin bin afilia anto ora ei ku nos tin mas refri mas posibilidat no tin. Anto espesialmente e mucha yònnan tur dia mi ta bisa nan tin masha posibilidat pa nan bin bira refri pero atrobe dikon nan ta bira refri pasobra nos mes hungadónan kumesé haña na kas disiplina ta lanta ta bin ku bo na mama ta bin sinta ke ta ken bo ta kere ta bin tuma e pida nei. Anto e disiplina ta kuminsá na kas FFB no por duna bo disiplina ta na bo tim bo tin ku kuminsá haña disiplina anto ku bo dirigentenan di tim no ta apliká disiplina bo tin problema hopi serio pasobra tur kaminda ku bo bai ta men un kobo ta hasi. Yamada bo ta den aire pregunta. Bon tardi. Renny ama ku Eric Soliana na nòmber di Sportvereniging Vitesse. Na promé lugá mi ta uni mi mes tambe ku lokual ku señor Alita Gula trese dilanti. No por ta asina si tin regla nobo anto un refri ta aplik'é e otro no ta aplik'é. Asina ku tin regla nobo mester yama tur ekipo sinta ku nan promé ku pensa na kuminsá di apliká e regla. Awor e asuntu di water break pa ku SV Vitesse ku atrobe ta purba na perhudiká SV Vitesse. Kon por ta posibel ku tin regla di water break, anto un di reglanan ta bisa promé ku e wega kuminsá e rèfri mester partisipá, no na kapitan so, na e coach tambe ku lo bai apliká water break. Tin regla ki momento bo ta apliká water break, ku ta kalor, ku tur e kosnan ei, no ta kalor, no ta nada. Dikon mester partisé adelantá? Pasobra esaki ta sosodé. Dos minuut bo ta haña pa un water break. Awor si no a partisipá, anto m'a komprendé awey señor presidente di FB ta bisa ku e referee la partisipá. Yun momento so e referee no a partisipá. Nos mester kuminsá papia bèrdat tambe. Kiko ta pasa si bo no partisipé adelantá, na momento ku bo pita e un andó sa pakiko bo a pita, ku bo bisa momento di water break, Por ta no ta tur e water bottles nan ta yená ku awa n'e momento ei, pasobra bo no a spera un water break kaminda djesun hungadó diripiente ta baha bin liña ta bebe awa. Si ta un leshon ta tin riba vèlt, ora e masahista subi, por ta e subi ku tres bòt di awa, ora nan por bebe awa riba vèlt. Pero si bo duna un water break sin avis'é adelantá, e situashon ta bira otro, pasobra dentro di dos minüt bo ta fly bèk. E ku e hungadónan tin bai tereno bèk pa wega kuminsá, sino e ta bira un problema. Anto mi ta kere e no ta hustu, na so tin un video danki na Bos di Boneiru ku si ta filma, kaminda ta mira kon e rèfri klaramente ta manera ta vigilá e hungadó di Vitesse ku e ta krusa liña sefnal. Unda papia di baha baha tereno, el a krusa liña pa kue un water bottle Pa e kuminsá bebe, la subi bèk. Anto mi ta kere nos mester bai wak e kosnan ki hopi bon, i señor Balentin sa pasobra nos a sinta kaba i nos a manda un karta tambe tokante esei pa e kosnan kana nèchi, pasobra si no kada bes ta bin problema. E otro banda ta tin bringamentu entre dos tim, di kual Vitesse ta hunga kontra un di e timnan ku ta den e bringamentu. Awor si no traha rapòrt ta nifiká bo ta bai privilegiá tim ku uno ta bringa òf koba mama òf tur e kosnan ei e no ta wòrdu registrá. Un hungadó di mi den su selebrashon la skòp un bandera kibra la en kachi el ora la bai bati man bo bisa rèfri okey ku m'a risibié pasobra m'a faya bèrdat bo ta bira dun'é un di dos kachi el sak'é ku kachi kòrè afó. Mi ta bisa ta unda nos ta bai ku tipo di refrinan asina aki, pasobra bo ta daña henter e parti di futbol. Danki, mi ta duna otro chèns. I mi ta spera un kontesta. Nos tin un pregunta mas. Danki Eric. Nos tin un pregunta ku ta bisa pa Luti. Kuantu aña e tin komo presidente awor aki i Luti mes ta e ta haña ku e ta hibando futbòl dilanti ainda? Luti esaki kòrtiku riba dje, nos a sigui riba. Bon, mi ta kere ku e pruebanan ta haña ku a maña futbòl sin nada, sin un depchi, sin nada. Ni seleccion ta por bay ni Klein Bonaire ni Rincon, anto ta bon pa nan mir'é no, ke men di ta ciega esey ta. Bon, riba Eric su pregunta, mi tin ku bisa esaki tambe ku mi a observa, tabata tin water break den e prome tempu, den e di dos tempu no Tampoco no ta ta tin tin, water sí, break. tambe no ta tin. Esey, segun ami, e regla ta bisa bo, si bo bin ku water break bo tin den e prome tempu I den i segundo den e di dos tempu. Mi ta bai mas leu si ku mi bo mester ta na sierto temperatura pa bo por bisa e wega aki tin water break den dje. Ke men tin kosnan ku no a bai bon e dia. Si, si, sigur tin kos bai bon, pero e ta kuinsa na bisa bo ke den ta prerogativo di refri. Ke men di eigenlijk directiva no por bai bisa ke pasobra ora bo ta bo ta krea un kos. Ke men di ora refri bisa bo bo me bai fluit no. So ta su outoridat esei ta. Ke men kada ken tin su outoridat. Men di refri tin su autoridad, anto tin esei ta su autoridad. Pa como di bo por bai me koke duna karchi, mi bo bai di kon bo duna karchi, ke men di mi no por bai. Nos ta nos tin ultimo yamada, pregunta. Ultimo yamada, yama. Ta Alipio, mi ta spera ku mi lo keda yama mi mesko ku Deki, pero E esaki mi ke trese awe pa FB. Mirando ku e kalor a baha, mi ta pidi direktiva di FB mihó nos kita asuntu di water break. Mirando ya el a kuminsá tira trese problema, kit'é. Paso no ta hasi kalor e dianan aki. Bon, esaki ta mi konseho. Ok. Bon, bon, esei ta, bo manera mi a bisa den e water break su prome regla ta, ta prerogativo di refri. Pasobra e ref, eigenlijk e water break ta pon kantor pa refri tambe. Pasobra e ta korente ora, enton ta su prerogativo esei ta, ke men di pero tin biaha ke men di water break nos ta bai hunga last di Concacaf, nos hunga kuater ora dje tardi, solo ta kima bèrdat. Men di ora bin water break. Despues otro team nan shit torta tin water break. Tuelo mundo ke esaki. Anto ta hasi friu. Pero ta trobe ta preocupativo. Niun federacion no por bai yega bisa e tene ki no. Bo no por esai no son di maga. Sí, pero awo den un den un caso ke e arbitro a dicidi duna water break den prome mitar, anto den di dos mitar e no ta trece. Anto den prome mitar ba perjudica un hungador ke a yega dal un stap y nan ku un bote awa pa e bebe. Ami, Rudy Valentin, ke men di, ami ta haña, wak, no mester por tola, mi no sa kon pia esaki aki, wak, tur lei ku tur regla tin un pakiko e tei, nan ta bisa e geest van de wet, ke men di, e kos ta traha, ke men di pa un adorno kore bai kanta liña, bai tuma instrukshon, seka, anto kon hende saka un pia no, ke men di, dam un rato, ke men di komo, pero esei ta Rudy Valentin, un ta prerogativa di refri, pasobra e refri ta disi riba esei. Bo comprende? Pero cu ami mes cu men di como Luti Valentin no como presidente mi di ey wak un rat mi ni sa con pia cu men di pa cosita cu men di pa bay bo pia Todo pia bay todo pia bay pafó. Si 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 pero tabata intencion di bo cu men di hopi bia ley no bo ta tin intencion pa haci cu men bo hacié cu mal intencion nan a bisa asina pero esey no ta intencion pero ta pa mi di malo mi ta cay si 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 bo comprende anto ta cosnan pero. Ta no ta por bisa ta prerogativo di refri. Awor e prerogativo di refri pone ke un aduana no por aja di bièrnè man. Bo bo komprende ta esei nan tin bia tin konsekuensianan ku bo tin bia bo tin ku wak bo di pero atrobe ke men di si pero na momento ku nos tambe bai ke ke refri sona refri sona un bala tin refri ori bo tin ku wak tur dos bala den mitai. Kon kon abo ta interpretá mas e algu? Refri ta yama mi, e ta duna mi un karchiel, anto mi ta bati man, mira bai laga e refri ta dame di dos karchiel e ku bira un kòrá e momento. E refri por konsider'é e bati mi man komo un insulto, ke men di danki, danki idioot, ke men di danki, e parese ei ta e refri, bo a aki dal nan pasa, pero ta trobe ta prerogativo di refri kon e ta sintié. Antes ei niun hende no por, ami por bai den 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 bachi di ref si koe Entonces komo presidente di FFB mi no por. Ki konseho bo ta duna e hungadó i balanan den un kaso asina riba Wak ora bo a kachi hel ora bo a sa ku bo tin a kachi hel kore kita leu for djei. Kore kita leu for djei pel pel lubida no ke men ku bo hasi un kos ku sa bo a kachi hel kore kita leu for djei. Mi semper mi ta tuma ehempel riba Gijsberto ku ta un bal coach real. E ta e un kachi i mira ref bin ki kachi e men kuminsa di dos kachi el e men kuminsa kana bai afó. Paso tur loke ku bo hasi despues ta perhudiká bo. E men di te ka ref a dunau bo bringa, bo heringa, bo hasi kiko e no ta kit'é. Lokual tur lokual ku bo hasi despues di dje ta malu pa bo mes. I men di, Hola, no kachi, tum'é bai di bo no ta di akuerdo, ni ni mi ta di akuerdo, mi ta bai. Anto ora mi bai, si e traha na porta, ora mi bai e komishonnan, anto ora ei den mi ta bai bisa tene ki pa ta ami no ta di akuerdo pasobra mi no hasi tal i tal i tal kos. Anto nan ta tende bo. Luti, nos ta den e parti final. Awenochi tin Kopa FFB. Bo palabranan pa e fanátikonan. Bon, fanátikonan yega. Éxito na tur dos ekiponan. Ke men di sinku inka gol ta gana. Ke men di sei ta wegi bala. Ke men da gol ta gana. Bo ponga hopi bunita ku bo ke pero ku bo inka gol bo no ta gana. I na fanátikonan komportashon trobe. Ke men di ban komportá nos nèshi. E dos último weganan aki e komportashon di públiko tabata. Anochi sin di Rincon Boys? No, ni Rincon Boys. Ki ben di fin dja djadomingo si lo tin un banda crioyo otro. Djadomingo tin un banda crioyo. Eh, nos lo, nos di FFB ta. Pero nos tin musica. Sí, nos tambe tin musica. Sí, sí. Eh, nos No, pero awe no tin musica. Awe tin musica tampoco. No, awe no sé. Ta No. final. No, awe no, no, awe no final. No, no, si final a dia 21. Otro siman ta final. Sí, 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 sí. Awe Ryan ta drumi wara ta kenta bichi. Pero basta bai wega sí. So ki ora ke bai wega, arriba por ta pera. Sa ta un táctica ku ta usa. Amigo despensa nos, pero nos no hay un sponsor pa e wega. E wega djawe. Ok. E final sí di Copa FFB nos ta transmití. Playoff di cuatro tambe nos ta ei. Sí, nos ta pe. I e otro weganan tur bai busca final di campeon di Boneiru tambe. Bos di Boneiru ta ei. Luti, danki pa ta den nos programa. Mi ta spera cu tur hende a comprende e parti di e reglanan i con ta tuma sancion, con ta aplica e reglanan tambe. I asina toch nos por haña nos campeonato sigui cana den bon caminda ke ta bai te ora nos yega final. Danki. Bon, danki nos a mester ahí pa duna claridad di ba di regla, pero un bes mas, ban comporta nos mes. Cu nos comporta nos mes, niun hende ta den niun problema. Nos ta bin ponga bala, e refa ta bin ta fluit, respeta cada hende su autoridad, apa bin ponga bala, esei bo tin cu haci. Si bo bai bo muy bo mes cu refa, bo no ta bala mas, pasobra bo a perde concentracion, anto e locual cu bo bin pa haci bo no ta hacié. Ok. Danki Luti. Radio escuchanan tur, televidentesnan, sino que tambe nos yega na final di nos programa. Corda bon, no tin live stream e nochi. Tin Bai stadion. Bai stadion Antonio Trinidad. E wega aki ta masha interesante mes, pasobra ta ATC ta bon kontra Uruguay, e ganador di e wega djawe nochi ta bai topa E ta bai topa ami, mi mes, den final di Copa FFB. Ke men ariba Peru ta kla ta wardando e ganador djawe nochi pa bin bin tuma. Shownan, E transmision ki ta yega bo pa cortesia di Carniceria Latino. Nos wak pasobra un rato asina ei. En si, ta nanki. E ka, nos tin nan, nos tin nan. Ta nanki, mas rápido. Saludo pa Erika. Si, e transmisión ta yegabo pa cortesía di Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, Napa Auto Parts, Special Security Service, Pavo Real, Pump Station Rincon, Fabrica di Blokki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Cater, Tambe Tung Fong Store, Nostrea, Kriabon, Constant BV, Malas, Surinaams en Eten, Union Mini Market, Bonaire Grill y tambe Mister Sweeper. Shonan danki, feliz atardi, kòrda bai wak futbòl awe nochi. suerte con el dinero y en el amor? ¿Todo con tu familia está al revés? ¿La envidia y la gente quieren verte destruido? Llegó el momento de hacer un cambio en tu vida. Llama a la doctora Saraí al teléfono 683-6591 y consigue una consulta gratis por WhatsApp. Con la lectura del tarot, recupera el amor, estabilidad financiera, aclara los problemas con tus hijos y familia, recupera tu salud emocional y mental y corre a la envidia. Llama a la doctora Saraí al 683-6591 y haz un cambio para que duermas tranquilo en las noches. Resultados en 24 horas. Acuérdate, consulta gratis por WhatsApp. Llama a la clarividente doctora Saraí. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser un bon ku e dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga por swipe a mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason 12 di october. Un poco cansa pasobra nos a sigui reunion ayera te te bon mas stop a drumi tres ora marduga te seis ora y media ta reunion caba tabata un maraton. Nos invitado awe ta Etienne van der Horst ex director di RNO e ayera tambe el a papia nos ta bay papia cune pero natural teniendo cuenta cu su Laga nos bisa e obligacion ke ta tin of e compromiso ke tin ke tin mag divulga cosnan di detaye, pero si nos lo sa ki rato over kico si lo e por papia y nos lo conversa cune riba entre otro e calidad dje rapport, e calidad dje onderzoek etcetera etcetera. Prome ke esei nos a haña bastante video ku nos ke pasa un ratu anto nos tin un bo tin esun di kua bo tin esun di domingo si un bo ta pasa si si esaki ta nos konosé ta Berta Berta sigur mi òf ta ruman di Berta ta e kas kon e yama e kaya Papa Cornes anto e ta pega ku kaya Aruba e kaya Kaya Ambuana, Anchi Ambuana. E bosan tur ta kòrda ke nan a disidí di kibra e pida e bou, ta un T-kruising, a lant'é na laria his'é i a pone baksteen. E e problema ku e señora ta konta ta ku dor di esei nan kas ta mas abou ku e nivel di kaya. Ke konsekuensia ku no tin afloop, dus tur e awa ta drenta kurá di nan. I pas bai paden. Nan boso ta mira ora nan a pone saki santu pa purba wanta e awa. Awor, señor Van der Horst a seka nos, e tin e tin e konosementu tékniko, el a traha i nan mi segun mi ta bou di su temporada tambe esaki a wòrdu sosodé, biskor ku esun na stadion segun mi. Pa e por duna nos of duna un idea, en ta traha mas, pero e por duna un idea ta kiko lo mester hasi pa solushoná e problema, pasobra kon ku nos mira e aña aki temporada di yobida a kuminsá mas tempran i e ta mustra ku e aña aki si nos ta bay realmente haña yobida di òktober te febrüari. Señor Van der Horst bo tambe ta mirando huntu ku nos e imagennan posibel, by the way bon bini ku nos, danki bo ta aki, bon tardi, bo ta mira e outo ta bay na laria e ta pasa. Den bo manera di mira kiko lo mester a hasi òf si e no a hasié kiko lo mester por hasi ainda pa en todo kaso protehá e e personanan einan. Bon, laga mi bisa esaki, mi no ke mi no ke mete No, mete no si, no ta un idea mi ta. Si, pero pero un un problema general ku Boneiru tin ta no tin un sistema integral. Di desagüe. Juist. Anto bo por solushoná nan pida pida pida. Pero uiteindelijk e awa ta bin acumula na otro un parti atrobe. Anto den e caso specifico aki e tabata asina caba dia mi tabata aki nan ainda dos aña pasa. Nos a bisa cu na dado momento bo tin cu kibra un pida cantu e trotuar pa e awa guia bay en bes di drenta e cura. Dus esey mester wak wak e ainda. E ta posibel si cu bo kibra na banda. Pero mester wak e ora nunde ta bay be. Si si bo bebe capa bo. Bo caminda anto bo caminda nan ta guia eigenlijk. E si e e microfoon e microfoon tin mas Bo caminda nan ta guia eigenlijk ta pesey bo tin caminda cu hoge band si e ta guia awa bo tin caminda cu lage band e ta bay riba e treo na e banda nan ke men eigenlijk bo caminda nan tambe ta parti di di e waterafvoer. Ma kobre ke men ora si bo mira den su generalidad no e caso specifico nos infrastructura di caminda tin un reto cu no ta solamente mester tin bia coba pone capa of raspa pone capa nobo. En combinacion cu cu awa tambe. Nunde bo ta guia awa bay. Akinan na Gobernador Debrot nan a caba di pone un capa nobo di asfalt. Si. Awor aki ta un swimming pool. Si, pasobra E awa tin cu bay un caminda. Bo no ke laga e awa bay laman tampoco pasobra e awa ta shushi anto bo tin bo coral. Dus Bo tin ku tin un sistema di dam, warda e awa den dam, anto ora yega laman ta masha tiki awa pa bai laman. Ma komo di, oke, bo si. E ta basta kompliká. E ta basta kompliká. I kostoso. I kostoso. Kostoso, si. Nos lo lo un nos oke. No, e ta e ta solusjonabel si, naturalmente. Bo tin un hende ku ta, si. Ah, ati, ati, aki tra, esaki ta trai nos aki, ta Kaya Neuman. Ja. Ku normalmente ora mi ta bin radio mi ta. E problema ta di e E buraku ku tin meimei aki i nan no ta hasi nada. Pero bo a compra un te kaya ta drenta den kaya di Watty Puriey? Si. Ok, pero un bia e ta verstop. E ta verstop. Esaki ta un buraku tin ekinan. Pero e ta verstop. E di ku nabi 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 limpi'é. E buraku ta ei, awor aki ku un auto pasa enan, ke ku e ku aki ratu e kos ei ta bai ku awa. Awa ta ta lastr'é bai. Si. Anto e buraku ta mei mei ei. Pero ta buraku ta of e rooster? Un buraca ta awor aki, mi tin esun di atel aki. Esai ta e buraca. E rooster ei ta te abou el a bai. Ma como digo, so te dami ta cora wate bisai na de bia pasa na bimi supla of ta purba limpi'e, pasobra e ta verstop. Unda e ta bai ke awa tampoco mi sa. No, pero nan mester drech'é di manera ku e buraku no ta ei habri. Ma komprendé. Auto pasa einan ora ku e ta mir'é. E ta kai. E tin awa. Ok, ke men henter e situashon aki tras tambe ta atrobe ta loke Etienne a kaba di bisa. Henter e situashon nos infrastruktura ta kostoso, ta kosnan ku ta bai tuma años si. Si acaso, mester, mester, no, mester ta esnan si. Mester cuminsa un caminda. Mester cuminsa un caminda. Y den e caso aki, eh, nos, no por bisa, nos mama Hulanda, mester bula den te tin sen. Nos no tin, nos no tin sen pa haci esaki. Ja, nos tin plan pa baña sen. Ok, bo tin traha bo plan o traha algo asi. Y bo tin cu cuminsa ora territorio pa territorio. Sí. So, bo por Bonaire completo. Ok. Ayera, riba invitacion di Conseho Insular, bo tabata tey presente. Bo, Washington manda mi problema. Ok. Den bo introduccion, bo a bisa tres cos bo por a reacciona riba dje. Bo a reacciona riba e acusacion cu tabo lo tabata responsabel pa esey. Bo por a responde riba e contenido di e rapport. Y ta dje cu mas cu bo a bisa. Pero lo, mi ta acorda mas. Ja. Ta tres bo ta tin. Y bo a bisa un cos hopi interesante cu a hala mi atencion y cu mi a aprecia masha hopi bon. Tur hende por comprende bon ora bo a trece bo disertacion. Pero bo a bisa explicitamente bon ke tira nuende dilanti convoy. Pa mi a traducié libremente. Cu otro palabra bo no kier a mustra de te te manera ei ta robes cologué. E raport tampoco ta así. No, si, e raport tampoco ta así. Natural tur hende por deducí ta unda. Tin doló, pero tambe pa bisa, dor ku e rapòrt ta asina vago, ku el a en bes di skit òf hasi waarheidsvinding, bin ku e bèrdat dilanti, el a krea mas kos ku bo por spekulá riba dje. Òf no? Pasobra si mi ku e projectleider, e ta bisa projectleider, mi no sa ta ken, ex direktor si el a nombra ku nam en tuma ku tabo. Projectleider tur hende kere, nan e bisa manera tur hende riba Facebook nan a kere tur hende di Boneiru, despues a resulta no, ta un hende hulandes europeo. E hulandes europeo no ta duna ningun declaracion of nan ta sigui puntr'é nan a ta kiko a pasa of kiko a pasa real. Al fin y al cabo nos no sa. Ki dia a duna opdracht? Ken a duna opdracht? Bon, laga mi bisa aki, mi kuminsá bai bèk mi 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 klausula ku mi tin ku Tene bo mes. Kos pa mi, si. Ayera mi a pidi si mi paña vrijwaring di di bestuurscollege. Pa e kos ei pasobra mi no tabata sa si nan lo bai hasi mi pregunta. I mi a pidi e vrijwaring ei pa por si akaso den kontestanan ku mi tin ku duna, mi tin ku duna otro informashon ku no ta den e rapòrt. E rapòrt ta públiko, dus esei mi por papia riba dje. Tur hende por disponé di e informashon ei. Pero si ta otro informashon lo mester trese dilanti den kontestamentu di pregunta òf whatever, lo mi ta ke e vrijwaring ei. Awe. Mi ta di opinion, mi no tin mester dje vrijwaring pasobra mi ta bai riba e raport. Korekto. E raport su kontenido ku ta públiko kaba, ke mi no hende por haña, por les'é, por sa tur kos. Riba e pida e mi por Bo papia. papia, no riba otro informashon. Si si tin informashon nobo, mi ta Hala bèk. Mi ta hala Bo ta bèk. bisa mi Esei bo danki bisa no. mi. Si, si. Pa loke ta trata e e raport, Matthijs, mi ta bin bèk riba e parti di ke ta vago, lokual eigenlijk ora mi a pasa dor di e rapòrt mi a hañ'el, mi por bisa gewoon, mi ta bis'é habrí manera mi ta pens'é ta swak. E rapòrt ta swak den sentido di ku bèrdat ta menshoná sierto kosnan i ta pidi hende sierto kosnan. E hendenan ta duna un kontesta ku ku bo no sa den kua direkshon bo tin ku bai en er wordt niet nagevraagd. E sigui doorvraag. No tin, no. Ora bo bisa por ehemplo, esei mi usa komo ehempel ayera, mi ta bisa tantu e kompania di infrastruktura, mi ta imagina no mi menshoná nòmber, CEC komo BWM tur dos a bisa ku ta e projectleider a duna nan enkargo, instrukshon, CEC pa traha bestektekeningennan, anto BWM pa kuminsá traha e rotonde. Nan ta bisa ta e persona ei a duna nos instrukshon. Ora a aserká e persona ei, m'a mira den rapòrt, nan a puntr'é, e di, Ami no por duna ningun enkargo, mi no tin mandato pa duna enkargo, anto mandato mester bai por eskrito. Anto ami no a hasié. Anto e nan bo ta, bo tin ku sigui puntra, bo dikon abo ta bira un hende no ta papia? E bèrdat. E bèrdat. Si. Anto esei bo ta sigui puntra te ora bo haña sa. Lokual si asina ta ku bo no tin mester di duna un enkargo por eskrito pa traha e rotonde ei. E rotonde ei no ta un proyekto riba su mes. Mi ta mira den rapòrt tambe ku komo si fuera Nan ta mira como un proyecto riba su mes, cu bo ta aparte aanbesteding, aparte cu no. No. E ta parti di un proyecto mas grandi Te su di school. camina nan rond di scolnan. Anto e ta un parti di dje. Anto aki bo no tin no di duna un opdrachtbrief pa nan cuminsa ehecute. E trabounan a stanca pa motibo di e problemanan di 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 kabel cu leiding. Si. Uiteindelijk ora bo tin un solucion bo ta draai bisa e contratista Dal dal bai. bai bo por manda un mail te hasta pero bo tin mester un opdrachtbrief firma door di gezag di secretaris. Esei ta un e proyecto grandi si. Tin su opdrachtbrief formal, firmá dor di sekretaris ku ku su gezaghebber. Awor, ta tin otro un parti tambe ku mi ta bisa dikon bo no a sigui puntra. Ora ora nan ta sigui puntra, nan ta bisa si nan a komprondé a papia tokante e project e rotonde den stuurgroep, stuurgroep infrastruktuur. I nan tin Hulanda den, gezagdevoorzitter, Direktor di diputado RNO, den, tur tur hende. den. E ta bisa nan a papia tokante rotonde den pensa kiko a wòrdu papiá. Puntra nan no. Puntra nan, yama e voorzitter, puntra si e kos tabata geagendeerd, kiko bo spreek, puntra no tolo nan, pasobra meskos ku a aserká ami pa entrevistá mi, bo por aserká Presidente, stuurgroep tambe. si. I men, pero dus, dus esei mi ta haña jammer, pasobra bo no ta sigui puntra te pa bo haña sa ken, kiko, anto kon. Lokual a ma nota tambe ta, eigenlijk esei mi ta haña mas erg, ta a entrevistá mi 27 di novèmber 2021. Na dado momento mi kier a wak. E verslag. Sí. Ba notulá, ba skibi ko, awo ta hoor en wederhoor nan ta yama e kos. Sí. Anto mi ta verwagt ku mi ta ñe pa mi wak ku tur lokual mi a trese dilanti. Bo mester a firma nada e ora nan Nada, nan nada, entrevistá nada. bo? No tabata un Zoom meeting. Aha. Pero mi a verwagt ku mi ta hañ'el pa mi duna komentario riba dje, nan ahust'el, mi haña di nobo bisa goed verwerkt. Anto ora mi ta firma mi bisa dit is het. Mi no hañ'é. E aña aki mi a kuminsá puntra p'e, april. Mei, juni, juli, augustus, anto m'a escalere, m'a puntra prome RNO, mi no mi no keda cla, m'a puntra bestuurscollege, mi no keda cla, m'a puntra eilandsraad, mi no keda cla. Mi tabata tin planea pa bai ombudsman, pa bai rijksvertegenwoordiger, anto nog verder als het moet, pasobra den tur onderzoeksprotocol bo tin hoor en wederhoor. Es mas, cu den caso aki si nos wak kico parti di e encargo ta ta, ta busca esnan cu tabata responsabel, E kos, anto te hasta wak ku bo por pone nan accountable, aansprakelijk. Sí. Den un kaso asina sigur bo tin ku wak no solamente bo no tropera e rapòrt mes. Pasobra si bo bai buska ken ta aansprakelijk ku spreek e aan, bo mester tin e posibilidat pa tuma nota di kiko nan ta spreek bo aan, Pa bo defende bo pa bo mes. defende bo mes. Dus e parti ei ta un leemte, ta un bashí ku nan no a hasi, anto a publiká e rapòrt. Anto ami a haña dia dies m'a haña e verslag. Anto ora m'a pasa den dje m'a mira diferente konan ku keda bon skibí. Anto mi mi tin ku bai reakshoná riba dje pero mi no tin gana pasobra e rapòrt a sali kaba pero mi tin ku hasié Pa pa record. nan mira ku tin kosnan ku no wòrdu bon notulá. Ami por ehemplo m'a sugerí e persona pa hasi tres pregunta. Si bo ke sa kiko bai robes, ken a hasi kiko, hasi tres pregunta. Unu ta ken a duna CC opdracht pa traha bestektekening? Pa pa pinta di nobo. Pa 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 pinta pa pinta pasobra eigenlijk ta tin un diseño. Esun di señor Esun chikitu. No, esun ta tin esun prome di señor Clarenda. Si, no, esei no. Esun ultimo, esun ku a wòrdu traha. Si. No ta tin Un hende mester a ta pinta. tin un diseño di dje. Si, un hende a wòrdu traha un diseño di dje. Pero pa bo ehekut'é, bo tin ku traha un technische tekening, un un pintura tékniko, bestek. Korekto, korekto. Ku midi, ku kiko. Anto Ta mi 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 m'a bisa. E pregunta ta ken a duna Ken a opdracht? duna CC opdracht pa hasi? Si si. Una bes el a kab'é, un hende tin ku aprobá e tekeningnan ei. Ken a aprobá nan? Normaliter ta era no. Anto ken a duna BWM enkargo Ku pa sa dal traha. bai? Ya. E tres preguntanan. Si bo a kontesta riba nan, Bo bo ta kla. sa presis, si. E pregunta ei ta den mi slag, den mi verslag. Nan no a skibi nan, nan a skibi tres diferente pregunta i no e tres nei. Finalmente, ora den un segunda tanda di hasi mi pregunta, nan hasi mi pregunta por escrito, anto e ideanan ma nan hasi e pregunta ei. Anto nan m'a contesta kico ami sa di dje. Anto m'a bisa, por ehemplo, m'a comprende cu ta e projectleider a duna instruccion ei, pero mihor pa bosnan puntra e mes. Oké. No, anto asina tin diferente I nan a puntr'é. Pero tin un pida mas ta. Pero e ta bisa, ami no duna enkargo, mi no traha manda, e ta duna enkargo. Awor ta ken a bisa, si, si, un kuminsa traha tekening zomaar. No traha ku no. BWM no kuminsa traha kos, pasobra si BWM ke kobra pa e trabou ku nan hasi, mester tin un opdracht tòg, mester tin un kaminda, un mester bisa bo dal bai. Anto si ta asina mes ku nan a kuminsa traha sin oké di gobièrnu, Of RNO. Bo tin bo bouw overleg nan. Caminda bo ta sinta ke tecnico nan, anto ke aannemer, anto bo tur siman bo ta bisa, ok, con ta bayendo ke trabou nan, ki ta e problema nan, e idea nan bo por a bisa tambe para e trabou ei, pasobra niun hende duna bo encargo. Sí. Dus esei ta un tiki jammer. I ta tin un pida mas cu mara esei cu ta bisa, e project ta bisa a bini presion politico. Bon, esei, esei ta e, esei ta e, e projectleider a bisa. El a describí e circumstancianan bou di cual e mester a traha. Anto el a bisa, na dado momento ta tin politieke aansturing bij de uitvoering, asina el a mencion'é. Politieke aan, a tin rapport a bisa, no? Maar ke, de kaminda bisa politieke druk. No, wara, tin dos cos ki bini, mi tin anota aki. E ta bisa, mi a acorda asina cu si. Sí. Directe politieke sturing op de uitvoering en de grote politieke druk om het een en ander voor kerst 2020 te realiseren. Esei ta e ta bisa. Sí, e plenaria ta bisa bay nan compra di bon, el a encontra hopi metemento di politica den ehecucion di e proyecto y di dos el a haña presion politico pa e proyecto keda cla prome cu Pascu di 2021. Sí. Locual ta remarcabel ta, pa mi get e cos stret tambe, pasobra tin hopi papia cu ta ami ta esun cu a ta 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 a causa e cos ey. E rapport ta bisa bon cla tambe. Ku. Mi wak. E rapport ta bisa na dado momento e desishon pa ehekutá e rotonde a tuma lugá despues Medio, ku bai. sí, medio oktober. Medio oktober. Anto aba bai 31 di juli. Lokual ami a bai laga ta, pasobra manera ta konosí e rotonde ta tin un problema ku e kabelnan di Web. di web. Anto a bai schuiven, hasi mas chikito ainda. Anto pandemia dal aden. Ke men e kos a keda wanta un tiki. Uiteindelijk CEC a bisa bo sa e proyecto grandi ta stancando pasobra bo sa no ta traha rotonda. Dus mihor kos ta e ta propone saka e rotonda for di e proyecto grandi hinkele den e proyecto ku lo sigui tambe ta renovacion di Kaya Amsterdam, sobra di Kaya Amsterdam. Hinke eyden laga e contratista y ora gana su sèn bek ku el a pèrdè di gana dor ku bo sak'é for di esun di skol. Anto nos tin mas tempu pa wak e rotonda mihor. Anto traha un T-kruising einan. Anto plamen verhoogd. Sí, esei tabata nan proposishon. Anto nan a yega na e fórmula ku e kontratista mes, BWM, ku ta trahando e kamindanan rònt di skol ta haña kai Amsterdam. Anto e rotonda ta bini den, anto yori nan no pèrdè Nan a pèrdè nan sèn. Awor ami a bisa, bo sa, e Riusa mes ta un bon idea. Pasobra ta krea un tiki mas tempu pa wak e kosnan mas mihó. Pero m'a opta pa pidi konseho na gemeente Rotterdam. Nos ta tin un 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 akuerdo di koperashon entre munisipio di Rotterdam i i Alphen aan de Rijn. Anto mi di laga mi puntra nan si e fórmula aki ta un kos ku mi ya mi tin problema kuné despues. Nan wak e nan di bai segun e proposishon di CC. I nan a bai. Juli 2020 ma bai. Dus no ta tin un eskoho ainda den esei, pero RNO ta, ke men RNO plus CC tabata riba e trek ban sake for di e e proyekto. Na sèptèmber e projectleider a bin traha na Boneiru. Mi ta tin kontakto kuné, pasobra e tempu ei no ta tin direktor nobo ainda. Anto e ora ei e na bis'é drenta den kontakto ku mi pa e catch up li'é. Nos ta tin kombersashonnan, m'a splik'é di e senario ku ta tin riba mesa, m'a m'a riferí na dje, m'a bis'é papia ku CC. Anto e ora ei el a bai riba e mesun trèk. E tambe ta riba e liña di Riba e mesun Sakevo. liña. Anto dor ku bo ta kambia e proyekto ku bai en apropiashon di dje for Hulanda, Bo tin ku bai bek Hulanda i informá nan. Nan tin un scope wijziging, bo ta kambia e scope di e trabounan. Anto el a traha su karta, el a traha su mail pa manda Hulanda, el a mand'é pa mi pa mi wak, pasobra no ta tin niun hende pa spar kuné. Ta manda dun'é su sugerensianan, e ta tene kla pa manda Hulanda, den kual e ta bisa Hulanda mi nos ke saka e rotonda afó, etcetera. Mi no sa ku el a haña un reakshon bek, pero di repente. El a stap weg, el a kita for di e trek ei, anto el a duna, manera CC ta bisa, CC enkargo pa traha e proyekto. Awor e rapòrt ta bisa lo siguiente, anto esei mi no sa ku nan a wak e bon, En oktober, na oktober binti binti, Bestuurscollege ta duna enkargo pa implementá, ehekutá e rotonde chikitu. Bestuurscollege. Sí. Anto yori mi pregunta ta si CC bisa el a ñele di e projectleider dikon aki den rapport tin skribi bestuurscollege pasobra si ta bestuurscollege duna enkargo bo mester tin un karta to? Sí. Dus asina tin algun kos den rapport ku mi ta bisa hey esei ta un tiki straño e no ta e no ta duna e E bo ta haña e bèrdat mester ta, mi a komprende. No e ta e ta Manera mi ta kòrda konsehal Pieter si e bisa del cielo cayó, Sí. pero ta mi men waar komt het, di unda el a sali, di unda, ken a duna ki tipo di instrukshon pa e kone tuma lugá. Entonces mi ta haña jammer, e no ta duidelijk. Pero ke konsekuensia ku e opdracht tampoko no ta kla, pasobra bo no haña sa awor ken ta responsabel, Ni ken ta accountable. Ocho shen mil dollar a wordo destrui si. Mi no sa cu ta ocho shen mil. Bo mi sa. Na menciona esey. Entre seis pa ocho shen. Esey na por check el ia. Bo no, capital a wordo destrui. Laat pone así. Mi bisa e bedrag. Si. Anto esey no ta conoci. Bo no, bo no por pone bo dedo riba nada. Anto nan no a bisa den rapport ken ta aansprakelijk. Ja, si, si. Waarvoor. Esey nan a bisa. Nan a bisa si na unda con a bay rubes, pero nan no ta bisa. Die zijn aansprakelijk daarvoor. Anto nan ta bisa vooral den e periodo ku despues ku a bai entre ku e dia e direktor nobo a bini ku algun siman despues e tabata un tiki onduidelijk anto einan aparentemente e desishon wòrdu tumá pa traha e rotonda. Ya, anto e ora ei mester haña sa ta ken mi lo bisa. Esei e rapòrt no ta bisa. No, ke men si nos por konkluí bo loke bo a kuminsá bisa e rapòrt ta swak, no solamente ta swak, e trese niun klaridat tampoko. No. El a, el a trece claridad Loke den si, sentido cu dame. Pa, si, pi- pi- pa bo personal Sí, si, sí, sí, bo sí. por, bo, bo, bo por saca bo bandera cu bo no tin nada di haber cu ne. Bon, ya, e bandera ta saca caba. Mi sa, pero awor aki, do, Sí, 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 ke me, alright. Bon, awor, el, ayera ta bo bisa nos mester siña les, Fiji. Sí. Ayera ta bin un cos dilanti, mi sa cu ta na bo nan ta referi ora nan haci pregunta, so bo nomber no a cay, nan a bisa si director di RO, bouwvergunning Chogogo. Bouwvergunning? Taba duna bouwvergunning? Natuurvergunning na pidi. No. Natuurvergunning ku bouwvergunning. Si. Dos vergunning. Ta, ta, bosa ta firme. Bouwvergunning ta tempo mi tempo. Bosa, bosa dune. Si, bouwvergunning. Pero sin di sinku piso. Bosa tin idea diskushon ta. Chogogo, no, Chogogo no ta kuater piso, Chogogo. Ah, Chogogo ta kuater, berdad, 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 si, si. Chogogo su bouwvergunning komt de vier bouwlagen. Si, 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 correct. ROB, Anto su natuurvergunning el a haña januari aña ke mi komprendé na bisa ayera. Eso djes nuebe januari. Natuurvergunning. Pero natuurvergunning bo no a duna. No, ta ta e aña ke mi ta ta e aña ke. Anto ta ken mester a duna natuurvergunning? Bo sa tambe mes? Director actual, si. No, mi ta bai pa director, ta bai pa e departamento te ta duna natuur. I don't know, I don't know. Oké, oké, ke nan tin ku dun'é. Pero nan a bisa e kandidato a bis'é ku sierto kondishonnan ku aparentemente. Den vergunning bo ta buta kondishonnan, bo tin bo tin natuur natuur. Verordening? Commissie, no, natuur, natuur, es un, es un comisión cu ta duna conseho riba conan di naturalesa. Sí. Anto nan bo ta obliga pa scucha nan, anto nan tambe ta bin cu yen condicionnan pa bo, pa bo hinca den e permit. Dus bo san di RNO, tin cu scucha e commissie. Sí, tin cu commissie, sí. Bon. Ok, ayer ta, ayer ta hebo bisa cu mi ta kere, mi tambe ta riba, riba. Natuurcommissie Bonaire. Correcto. Mi ta riba e mesun liña. E investigashon a mira fiskal tambe ta riba mesun liña. El a bisa den e kaso esaki ta den e kaso di gezaghebber e ta preferá pa e tipo di violashonnan aki wòrdu atendé riba nivel atministrativo gubernamental pa e komo strafrechter no mester usa penal, mester persiguí hende. Pasobra ta sosodé den gobièrnu, gobièrnu yòn, nos ta demokrasia ta yòn, whatever, foutnan ta tuma lugá. Ayer ta bo bole bis'é, pa bole ripití, Shonnan, laga nos tuma e kos aki hopi na serio, ku no por sigui, so bo a referí na kultura di miedu tambe. I bo a atmití ku tin kultura di miedu. Bo mes, bo mes awor a menasá. Bo a sali mustra e promé ehèmpel. Si bo papia bo ta haña 100.000 dòler di but. Bo esei ta tur hende tin. Si bo tin un overeenkomst van arbeid, tur hende tin e. Ta un standaardbepaling. No ta pa ami so. Ta tur hende ku tin un kontrakt asina ku gobièrnu tin e den. Un standaardbepaling. Anto ambtenaar si e si kita no? No, ambtenaar tin un tin un aanstelling komo ambtenaar. Pero si e kita, e si no tin, no por haña e ko'i. No, e tin su gedragscode, dus igual mi ideanan no tin e koki skibí. No, ok. No, no tin e koki skibí. Um, wa, ma trese, ma trese dilanti ku, uh, ku tin preshon riba ambtenaar. Mi tin 37 aña ta traha i 37 aña largu mi a mak mi preshon riba ambtenaar. Pero ta bai ta Kon leu e ta bai, anto esei ta manehabel. Hulanda tambe tin problema di preshon riba ambtenaar, preshon politico. Anto einan a bisa mi ta estudiante mi ta haña ku e ambtenaar mester haña espasio pa duna su konseho profeshonal. Pasobra ta p'esei bo tin ta traha pa bo duna konseho riba su tereno, su spesialidat. Anto natural bo por buta preshon, bo ke bisa tende mi ke konseho otro siman, mi ke dit, mi ke dat. Pero nunka nunka nunka. No ta bon pa bo buta preshon pa kambia e kontenido di e konseho. Pasobra einan nos ta bai op glad ijs. Pasobra einan bo ta bai sinta manipulá dikon i no mester sosodé. Anto einan bo ta trese dilanti ayera tambe ku laga nos laga nos ta hopi alerta, laga nos tene e punto aki riba agenda. No no literalmente agenda di raad, pero no nos pone riba mesa anto keda vigil'é, papia ku otro riba dje, kon nos ta bai atendé ku e kos aki, pasobra e no ta bon. E e ambtenaar ta haña miedu, e ambtenaar ta bai koperá ku sierto kosnan ku no ta korekto. Mi kasá puntra, mi kasá a bisa, kita e ambtenaar por bisa no? Sí. Ki ta pasa kuné? Si nan ta, nan bo ta haña miedu, no? Pasobra ami yega bisa diferente diputado no. Ku minister? No, mi ta sié. Dikon no? Pasobra ta onbehoorlijk. No gusta. No, pero mi ta, onbehoorlijk mi ta komprendé. Pero laga nos bisa di kontenido. Mi ta duna un ehèmpel ku a sosodé na Boneiru. Tabata na Sorobon, nan a disidí kuminsá traha den mangrove. Hende den naturalesa A waarschuw, e tempo di Antias, waarschuw gouverneur. Tabata Frits Goedgedrag ta gouverneur. Gouverneur a intermedia, mester a para bou, bla bla bla, tur cos a sucede. Pero e motibo ku e meneer a traha ta pasobra e ambtenaar di RNO a kambia un konseho riba instrukshon di un diputado dje tempu ei. Si e ambtenaar ei a bisa tende e kontenido pasobra ta kontra di lei, e tempu ei ta kla lei di Ramsar ku kon ei, mi no ta hasié. Ki ta pasa? Si ta depende di e esun ku ta sinta den Nan por nan por kita efe trabou. Pero p'e motibu ei. Nan por tuma sierto medida pero bo bai bo bo por kita efe trabou p'e motibu p'e motibu ei. No. Si bo ta para den bo derecho bo ta bisa no, bo ta splika tambe dikon pasobra e ta in strijd met Bo sa dikon mi ta puntra bo ei? Pasobra tempu di Segunda Guera Mundial mi ta kòrda a sali tempu mi ta studia lei un tiki Hitler a drenta den bevolking pa puntra sa Ten ta hudiu si of no? Anto a sali un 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 leuze bevel is geen bevel. Pero despues hende a bisa mi den ambtenarij e koe no a hou stand. Bo tin ku voer uit despues protesta. Depende. Depende. Ami ta tin esei dia mi ta traha na aeropuerto. Bo police security tin ke men ke men cuerpo arma tin ku hasi koe. Pidi ripiti e opdracht. Hasiendo despues bo protesta. Pero un ambtenaar gewoon no por, si bo ta haña ke ta en strijd ku lei, bo tin ku informá e mandatario di esei. Sí, anto si da momento bo no ta keda kla ku bo mes diputado, bo ta bai gezaghebber, bo ta buska e mas alto. Anto naturalmente nan no ta bai gusta bo p'esei, pasobra bo paña bo tambe ku un mandatario ta bisa bo hala e persona un kantu, pasobra e ta stroba mi. Esei bo ta haña si. Sí. Pero bo no por kita e fe trabou zomaar. Kita e fe trabou bai bestuurscollege of bai ministerraad, kita e numa. Anto yori bo ta haña sindikato ta bula den, anto etcetera. Sí. Pero pa mi mensahe ayer ta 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 pa nos no ban buska kulpabel ni nada. Ban sigui papia riba e kos aki pasobra no ta bon. Pasobra bo ta bo ta privilegiá sierto hende dor di buta preshon riba ambtenarij, anto bo ta perhudiká otro hende. Bo sa bo tin e interes. Anto esun ku bo ta privilegiá e por ta bo ta bo ta bo ta bezig ta perhudiká un otro hende. No, e e gruponan di naturalesa ku no ke pa bo traha un kos den mangrove. Ke men bo bo nos mester buska un balansa, anto mi ta mi ta komprondé antes e tabata e otro. Antes a manda ta manda, disidí ta disidí, dan uitvoeren. Het is niet meer zo. Awor aki bo tin, bo tin principionan di bon gobernacion, bo mester tin motiva cosnan, bo por wijk af, antes ta wijk af di un un advies, ta gewoon no, mi a dici di tal. Awor aki bo tin motive. Mi ta acorda un di un un diputado colega di mi, ora mi di cu tene aki, nos mester atende good governance, e di tene ami ta people governance, mi conoce, tene ta vota pa mi. Anto anto bo no ta motive, anto awendia cu ainda bay mas. No, e ta existi bou di ambtenarnan tambe. Pasobra si tambe tin un señal den e kos ku a sali di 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 follow the money ku ambtenaar mi ta laat pone directeur por ta menasá su su ondergeschikte? Sí. Tambe ta Por sosodé. E afdelingshoofd tambe. Anto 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 e por ta ta pasobra wak e e top kader ke men bo ambtenaarnan di mas alto nan ta mas serka di e mandatarionan. Anto hopi bia bo ta haña ku nan tanto purba wak kon nan por koperá. Pa ekis motibu, anterior nan ta nan ta pasa preshon over riba en op de werkvloer. En dat is ook niet goed. Dat is ook niet goed. Bo tin ku keda duna bo bo konsehonan komo profeshonal. Anto no tur ora e ta kai na agrado di, pero un mandatario ta den posishon di tuma un desishon ku ta desviá for di e konseho. Ta p'esei bo ta mandatario. Bo ta hasi un un bo tin ke e interesnan den un balanse, inkluso interesnan polítiko. Ta p'esei bo ta mandatario. Anto bo ta tuma un desishon. Bo ta motiv'é bo, bo ta tum'é, bo ta ehekut'é. Moet geen probleem zijn. Oké. Pero no influenshá ambtenaar. E no ta bon. Ta ta na na mesa ta awoki e e e direktorado di mantenshon i supervishon. E ta di gobièrnu, e ta kai bou di ambtenarij. Den paisnan otro nan a verzelfstandig un un departamento asina pa e ta mas Mi no ta konsiente di esei. Ki bo mira ta ariba? Pero dikon dikon nos no por ta sufisientemente madur madur Madurá? pa nos por pa nos por hasié? Nos tin ku krese bai den e direkshon pasobra ta nos lei. Bo lami duna lami duna bo ehèmpel lami duna bo ehèmpel pa bo komprendé di den un komunidat chikí kiko ta pasa. Un un lugá un un korekshon òf fundashon tienda di konsumidó tabata yuda handhaving toezicht pa wak outdate products den supermerkado. Na un dado Un un dje hende ta drenta den un supermercado e ta mira cos outdated e doño sa ke pafó cu su razon pasobra e doño ta bisa te bo no ta empleado publico bo no tin bab bo no tin nada. E ta bai handhaven en toezicht, anto director ta bisa e bo san por drenta den, nos no por drenta controla. Dus en bes di steune, yama e supermercado bisa tene mi amigo, e shon a drenta, pero bo ta violando, mi ta manda bo mi hende bin constata. Dus loke mi ke ilustra, cu e influencia di e comercio of privé belang aparentemente ta drenta den e departamento tambe. Si, pero si bo put'e den sector priva op afstand, si ta bisa cu di repente ta bay mihó. Bo tin razon. En tu garantia. Si, pasobra ta un cuestion di karakter di. Si, ta bo ley. Ta ley di gobierno, gobierno kier pa bo tene bo mes na e ley, gobierno ta buta su instancia cu ta controla cu bo ta tene bo mes na bo ley. It requires a certain mindset. Bo mester ta Duro, fuerte, firme y no vulnerabel pa presion. Ok. Ke men eigenlijk e escala di e comunidad no mester un rol. Door cu ta chikí nos tur conoce otro. No, escala por tin un influencia, pero bo no mester ta gevoelig pa e cos ey. Ok. Anto eynan e profil di e director, e profil di e ambt, tipo di ambtenaar cu ta trae den mester ta bon delineá. Si, pasobra hopi bia, hopi hende ta kere ta ku machete bo tin ku bai. Ta tur ora. Bo tin ku duna spasio tambe pa hende korigí. Ta ora hende bira bisa testarudo, bira kòpig, ta bisa no, mi no ta hasié pasobra nada bisa mi. Anto ora si, bo tin ku trei tòg. Oke. A bin un kos ayera tambe ku tambe a hala mi atenshon ku mi por komprendé kon mi hoogste ambtenaar Ta bisa mi ta hasi. Un ambtenaar a wordo menasa, eigenlijk hasta cu morto, door di e project ontwikkelaar. Si, Bisa hasta si bo hasi un bia mas mi ta tira bo den e laman, bo no ta sali mas efo. Mi ke men, een uitoefening di su functie, con bo no ta duna aangifte? Ja, e por Como ta duna, si- e por duna aangifte e mes tambe. Mi tambe ta haña. Sí. Si mi ta haña. Pero e tabata di opinion mi komende di dje ta ku mi ta ta ehekutando mi trabou, nan menasá mi, dus mi dunadó di trabou mester hasi. Mester protegá mi. Esei tabata su punto di bista. Sí, no, mi ta eens ku bo. Te mi ta bisa bo ke mi e mester ta un mindset tambe ariba. I bo no mester tin miedu di hasi denunsia. Pasobra that keeps the mind sharp. Ora bo hasi denunsia, hende ta riba hey wara, kisas m'a hasi di mas. Sí. Si bo keda E sin mester hasi tin un, e denunsia, mester e un ta e keda mester un ripití, funshon tòg? preventivo. Sí, e ta keda No ta bai ripití. pa ku hende sera ni nada, hende ta bai No, tene, pa watch out. pa hasi hende alerta, hey, tene, e otro bia no bisa koi. Sí. Ok. Abo den bo funshon bo a sinti menasa di projectontwikkelaars of No. laat mi bisa No. purba di influencia bo direct bo. No, na, na, laat mi bisa no preshon, pasobra un kos di nochi, e nan sa precies loke nan mester ta. Nan sa precies loke nan mester ta. Anto nan ta buska e zwakke schakel i nan a bai buta preshon. Ami no tabata gevoelig pa e kosnan ei. Ta tin si ta purba no influensha, bo sa nan ta purba sierto kos ke kone pero. Mi a duna un ehempel. Un bon impresionista bisa bo tene ke bo dja sa bo ta di hasi ban kome. Un ehempel. Mi no ta hasié. Mi no ta hasié. Bo ta rekomendá bo un kolega di. Pa niun hende no hasié. Tin biaha nan ta pidi bo bai riba boto ku nan, no hasié. Nan ta saka potret ku nan riba boto, anto djo sa ki dia nan tur seko anti bo. Keda leu fechi ku e trabou ta trabou. Pero bo bida sosial abo, ki bo tin ku hasi ora? Bira un kluizenaar? Ora bo sali sinku ora di tardi? Ja. Of dale drinks, of dale drinks ku hende, laga nos bisa ku no. Abli? Sigui traha na kas. Si, si, sigui tra. No, no, mi ta dis mi ta puntr'é pa un. Ja, e tin su konsekuensia. Mi ta bisa ku bo ta, bo ta, no, mi ta deklará bo santu, pero. Pero e, e, e tin su influensha, natural. Pasobra ata, ata gezaghebber aye ku un punto ku nan a saka un potrèt di dje sintá ku su un relashon di dje ta, ta mira un presentashon. A tene riba korant. Aña den problema. E debe defende su. Quizás bo no di busca nada malo su tras, pero nan ta trae verhaal. Ta nan ta trae verhaal, sí, sí. Bon, ban tene tambe vertrouwenspersoon. E ambtenaar ku ta sinti amenasá ei, unda e mester bai? Bo ta bisa e tin miedu, e mester tin miedu, mi ta eens ku bo. Pero si e kos ei tur dia ora e yega, ora ke, mi ta duna un ehèmpel, bo tin pèst tambe no? Ora e yega trabou a ta chupa doi. Ja, wak, bo por, bo por bai vertrouwenspersoon, pero m'a mira, pasobra ora bo bai analisa tambe riba website, pasobra ta, no ta Kòrsou ku Boneiru so. No, no, ta rònt mundu ta, si, ta rònt. Anto einan bo ta mira ku ámtenarennan masha tiki ta mèldu e kosnan ei. Unu, pasobra nan tin miedu. Dos, pasobra nan tin miedu ku nan nan no ta keda anónimo mas. Finalmente nan ta biaha sa ta ken. Anto tres, nan no tin konfiansa ku algu lo sali afó. Anto e ora ei bo tin ku buska un otro meganismo pasobra manera bo bisa bo tin ku tene kos ei riba radar. Bo no mester por papia riba dje kontinuamente pa hende sa ku nos ta alerta. Anto anto ami ta di opinion. Un vertrouwenspersoon no mester train den gobierno mes. No, mester pafó. Pero hopi bia nan ta hacié tog, no den gobierno mes. Seba no mester haci, bo tin un zorg train di pafó di gobierno. Aha. Pero atrobe ta mesun cos cu bo bin puntra awor, ki garantia tin cu e hende ta ta garantia, garantisa su ano? No tin. Nos mester traha un ley di klokkenluiders aki no? Pero te hasta ke men di lei di klokkenluiders, klokkenluiders ta slachtoffer. Sí, mi sa. Ese ta mi sa. Dus ja, ami, ami no sa. Nos, nos mester por durf bisa gewoon, no, esaki mi no ta hasi. Esaki mi no por hasi. Pero pa bo, pa bo yega asina leu ke ambtenaarnan, e mester konosé su leinan tambe. Pasobra tin bia ta sa nan no sa kiko e leinan ta. Anto ora un mandatario puntra pa hasi tal kos, nan ta hasié kerendo ku ta bon nan ta hasi. Dus si bo kuminsá eduká bo aparato públiko, bo hendenan di kiko leinan ta permití, kiko ta no ta permití, kiko ta behoorlijk bestuur, kiko ta onbehoorlijk bestuur, kiko ta integridat, kiko ta no integridat, kuminsá siña nan, kuminsá traina nan esei, di mes nan ta haña un bagage mas firme pa bisa no, esei ta importante. Antes di Antias nos ta duna RNO, vergunningverleners, opdracht di moratorio riba cierto cos. Bou di dies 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 nos a bira completamente liber. Mi ta tende ayera un mandatario, CQ gezaghebber, tambe bisa e desaroyo a bay asina, ta bay asina explosivo cu mi aparato no por cargu'e. Ora no ta motibo pa bo bisa tende mi tin moratorio riba cierto cos, pasobra si no ta tur e tur e a descubri Boneiru. Ta tur hende pone proyecto. Ya, bo por pone moratorio pa diferente motibonan. Bo por, bo por bisa bo ta haña un, un eenzijdige ontwikkeling. Sí. Bo por bisa bo ta haña un te snelle ontwikkeling. Ke bo, e por tin diferente motibo. Bo por. Bo por, por. Bo por hasié, pero bo sin ley p'e. E nos no tine pasobra Hulanda kite. No, e tin ku bai papia wak kon por pute bek. Pasobra Hulanda mester komprende nos ta un isla chikitu. Anto nos no por apsorbá e desaroyonan ku awor aki tin ta bin den direkshon di Boneiru. Anto op un gegeven moment bo tin bai wak ku doe dit. Pasobra bo bo aparato públiko mester por karg'é si. Vooral handhaving. Si. Kontrol. Pero tambe vergunningverlening. Si bo permit no keda kla, basta lié e desaroyador ta bai hasi koe sin permit. Ku no ta bon. Pero e lei ta duna e permit. E lei ta duna e permit pa hasi esei. So nan ta bisa den ocho Pa siman. traha sin bouwvergunning? No, mi No, pero tin si bo a pidi un vestigingsvergunning pa pa Ah, esei, si. Bo ta bo si tantu dia bo no haña, bo ta kumins'é numa. Pero esei ta un vestigingsvergunning, ta nada fysiek. Ta administratief. Anto ami no a mira den tur e tempo ku mi a traha aki na RNO, mi mira niun mi mira niun vestigingsvergunning a keda nengá. Dus eigenlijk bo por abolí e koe. E no ta un instrumento. Si bo bisa bo ta nenga algun paña bo ta bisa hey bo ta stuur un koe. Si bo verleen nan tur paki bo ta pèrdè bo tempo? Oyente nos ta bai den liña, kòrda nos no ta bai atendé ku meneer Van der Horst bisa nun nòmber di nun hende ta hasié. Oyente bo ta na liña. Na un remarke mi tin a pensá di den tur pais esun ku ta na kabes kaminda no ta papia kaminda no ta papia ku korupshon òf kriminalidat den tur pais e protektor di korupshon òf di kriminalidat esun ku tin ku kontrolá esei ta simpel den tur pais no wòri no kabes. Esei so? Ya, e ta bisa e korupshon ta den den kabes. Mi ta kere. Tu kamina. Pero ta den kabes so? No. No. E ta bisa te esun ku ta na kabes te No. te ta. No. Ta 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 tu kaminda den bo organisashon. Ami ta kòrda un dicho pa dis pa e nan komo de defunto president Carlos Andres Perez. A yama su minister di financia bisa tene ki ora bo ta cuminsa cu e cen? Yama te dicon dici paso e por ta saca foto pa bisa tene es un prome minister ta parti cen ki ora bo ta cuminsa bo ta stroba nos nos partido di gana atrobe cuminsa haci bo dibo paso y aki tambe un hende puntra mi tene paki mi ta vota pa bo si bo no por duna mi nada. Ah, bon, be, be, Paso, en verdad, e por ta den mentalidad di hende tambe, no? Sí, pues hopi bia un mandatario ta haci cierto cosnan, pasobra e ta hacié pa un motibu. No pasobra e mes ke hacié. Ma como Tin tambe tin bia bo achterban, no? Ku ta forsa bo hasi ori. E pasobra mi ma ma vota pa bo paso mi yu tin mester un tereno of tin mester un trabou. Si. Ke bo ta hasi? Ma como di bo ta bay hasi esfuerso bay haña no di papi. Si. No sa. Ma beken bo ta bay hasi esfuerso bo si bo hasi esfuerso. Two to tango. Pero si bo hasi esfuerso berdad corupcion semper ta mas ku. Horta mi por horta mi so. Pero corupcion si mester mas hende pa hasi. Oye bo na liña. Bon tardi Nochi, kon ta bai? Kon ta bai? Nochi, awe a mi ta hopi straño mirando kuantu be ora Van der Horst no ta ei, anto kon nan tabata yama kritik'é bati su kabes den. Sí. Loke ta ei, mi ta tende no niun hende yama, ta awe nan mester yama. Pero tin kuart di ora mas no. Ok, mi spera ku nan lo yama. Abo a yama no pa bati su kabes den, abo a yama bisa nan yama bo pa bati kabes den. No, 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 no. No, no, mi ta komprende bo, Alipio, mi ta komprende bo bon bon. Bo bon, ok. Mi ta komprende bo bon bon. Pero esei ta Boneiru, ta? Esei ta Boneiru. Abo ta mester enfrentá, bèrdat, nan ta enfrentá. Pasobra e punto ta, e Huda no ta e Huda. Nan tin ku wanta e palu. Nan tin ku buska otro Huda pa bati. No, pero biniendo bèk. E de laatste pida ku nos ta hasi ta, si, m'a bisa hòrta ta wende so por hòrta, korupshon ta, e ta kuminsá defende, e ta defende loket. E por kuminsá. Por kuminsá dje ariba bai abou, por kuminsá dje abou bai ariba tambe. Awor, nos ta vulnerabel. Ba bisa tambe awor ei un di e instrumento ta ban eduká nos aparato pa e konosé su leinan, esei ta un. Komo ta hasi eduká hende Pa distinguí bon ku mal. Ami ta bisa semper den mi bida, bo por tilda mi di tur kos, pero un dje kos ku mi a siña si di mi mama, di mi mayornan ta laga ku hende para. Kuan kon bunita ke ta, mir'é, kisas ku wowo, dese'é, ku kurason, angel'é, pero mara bo man, despues bo kara ta bo atras, no kue. Den Bonaire, den nos kantikanan mi ta bisa tin e kantika Chabelita, ku ta esun ku ta indiká bo pa integridat. Ora no, integridat ta pasobra hende ta wak bo, pero ora hende no ta wak bo tambe bo se komportá bo. Bon, kon nos ta hasi esei? Pasobra ta un degenerashon di nos nos komunidat si ku por kaba des korupshon, no integridat di gobernante, ta kaba na banana republiek. Final di e story. Hopi bia hende Iedereen ta bisa. si ki ku ta, kon ku ta, ki ora ku ta. Hopi bia nan ta bisa kuminsá esaki mucha. Pasobra bo tin generashonnan ku ta ku ta dañá kaba ku no tin sentido. Kuminsá esaki mucha anto laga e mucha eduká su mayornan. Pasobra esei tambe tin. Kuminsá na skol, kuminsá na opvang. Ke men eduká e muchanan wak si nan por. Ke men bini bek ku norma i balornan ku nos tabata tin semper. Di manera nan tin un kantika bunita ta bisa di Boneiru. Kuna ta su honestidad? Eso buské pa mi. Eso no no ta rico. Ya, si. Oyente bo ta na liña. Buské tante. Oyente bo ta na liña. Si. Si, e e kabes di korupshon ta esun ku ta duna oke pa paga òf finansiá kalke proyekto. E mester sa muchu bon kiko e ta hasiendo. Pasobra te ta na kabes di finansas, te esun ku ta tin ku duna oke pa plaka lora, te ke bai den sako robes òf bai den sako drechi, te e men di korupshon den pais. Tur pais caminda no ta usa placa di belasting asina ta en ta cambia tampoco. Ok, m'a comprende bo kico e ke men e esun ultimo ku tuma desishon semper ta e kabesante si. Paso kon e gai abou e duna un ehempel kon e gai abou No, no ta vanzelfsprekend no, pasobra na dat momento e aparato por disidí di hasi kos sin ke kabesa no. Oye bo ta lia. Nochi bon tardi Evo Zaragoza. Mi ke puntra e meneer Van het Horst aki, den su funcion caminda ke ta ta, cu ta straño cu nan no sa ta ken a duna opdracht pa pinta e cos mas chikitu, anto si ta tin problema cu kabel of cu pipa of cu kico cu ta, e ora nan mester sa toch. Ta sali un caminda, ke men di mi ami anto personal ta keda straño. En tin mester menta nomber di no hende pero e puesto si e por menciona pasobra ta un caminda mester manda opdracht e cos en por bin pa loco no hende por bay pinta un cos di riba su mes anto duna esun cu tin cu paga un te ta dicidi esey mi ke sa di meneer Van der Does. Ok. Ok, awor mi ta bay den un direccion cu e cos aki no ta den rapport, dus si mi bay menciona locual mi sa, Nan por bin bisa mi bo saka informashon ku mi sa di trabou ku no ta den rapòrt. E rapòrt si ta menshoná ku ta tin kuater diseño di rotonda. Kuater. Unu ta di e proyekto di el a kuminsá, nan a traha un rapòrt ku un tekening. Despues nan a traha bestektekeningennan. E rotonda ei ta tin un sierto grandura. A hasi un directieraming, ora bo bai pidi prijs bo tin bo bo tin bo calculacion bo mes tambe, a bai pidi oferta cerca contratista, e montante di e proyecto sali hopi halto e ora a bai purba baha gasto. Anto e momento ey a por ehemplo ta tin parkeerplaats dilanti e scolnan a salta a saca nan afo pa bo yega na e prijs di cen cu bai di Hulanda. Anto un di nan tambe e rotonda bai di binti un meter bai dieseis meter, dieseis meter Te grandura di rotonde ku tin na misa di playa. Ok. Ku ta konosí kaba. Si. Despues. Bo ke men e e middelijn? Si. Si, si. Sestien meter. Si. Anto e ora ei a kuminsá e proyekto asina ei. Durante ehekushon a bin resultá ku tin kabels en leidingnan bou di e sitio ei. Anto e ora ei E técniconan di nos a bai busca solucion. Anto nan a bin cu un diseño di un rotondo un tiki mas chikitu, e grandura aki. Ki e diameter ta tabata ora? Si, e diesdos pia. Diesdos pia. Si. Anto esey a wordo uitgewerkt. Esey inderdaad no, amo a bisa saké for di e proyecto. Anto bai wak e bon pa ora bo bai kai Amsterdam cune. Anto no ehekut'é. Juist. Anto esei di repente a tuma desishon ehekut'é tòg. Si. Anto Het oktober. den rapòrt ta pará ku e projectleider òf e CSC ta bisa ku e projectleider a duna e Enkargo opdracht pa pa hasi si. bestek Anto teken. projectleider ta bisa ku ami por duna opdracht. Ya, anto e nan ku a para. No e no sigui sigui puntra mas. Oyente bo na liña. No, bisa Bertie warda un rato. Bertie warda warda un minuut Bertie. Si, dus den momento ku e No, proye. nos ta ban ku e telefòn. Ah, nos ta ban ku e telefòn promé. Oyente bo na liña. Nochi Van der Horst. Dal bai. Un bon tardi. Bon tardi. Van der Horst tende. Mi a sinta huntu ku Van der Horst, Nel Emerenciana, mi yu i tambe Norman Evers. Defuntu. No, pas na su restonan. Van der Horst, Den aeropuerto mi tin 10,000 firkante meter di tereno ku ta propiedat. Korekto. Mi a papia ku Van der Horst i huntu ku Norman Ever pas na su restonan ku a bisa pa finalisá e proyekto, e trabou ei. I mi normal a duna un tereno na Anguana pa mi a haña e tereno. Dus kambio di tereno. Sí. Van der Horst a duna mi oké pa nan hasi e trabou. Pero te hasta dia djawe ku mi ta papia aki, teina nada no a tuma lugá. Nan ta manda mi di kashi pa muraya. Di Ponsio pa Pilato. Tende Van der Horst, e tereno ta un tereno di mi desidientenan. Mi ke hasi un pregunta. Ta gobierno ta dicidi riba mi tereno? No riba mi tereno si, pero nos cinco ruman. Ok. Ke mi pregunta ta ken tin ku ken tin ku actua awoki? Ken tin ku actua? Ok. Bisa mi pasobra tempo ku Van der Horst tabata tai a duna ami i ami ok Ku ta bay regla e asunte mas pronto ku ta posibel. Ok, laga e kontestá. Ok. Danki, Ibi. Ya nos tene Betty promé, ya bo ta kontestá nos pasobra nos ta yegando. Oyente Betty, bo ta na liña. Bon tardi, Nochi. Bon tardi, señor Van der Horst. Bon tardi, señor. Mi yama eigenlijk pa gradisí señor Van der Horst pa ku si e boneriano sabí, si e ta sabí, si e ta inteligente, si e ta interesá pa para korupshon, si e ta interesá di stimashon pa su isla, si e ta interesá pa tin gobernantenan respontabel, serio, no den aktonan di korupshon, malversashon i plaka. Esei pa pa e motibu ei mi ta mi ta bel anto pa mi gradisí señor Etienne van den Horst en grande. E pregunta di mi ta, paso tur bia mi ta keda pensa esaki, kon bini pa e asuntu di rotonde tin un rueda di prensa ta sinta e director nobo Banda dje un deputado i e deputado ta partisipá ku stuknan a pèrdè. Mi ke pa señor Van der Horst duna mi señor pa Van der Horst. Su pensamentu personal. Stukkennan a pèrdè. Tur kos bon van de Horst Danki, kòrda Betty. kuida e kurpa kana ke bòtri awa i ora bai kas bèk E ta un den safe auto. flight. Danki. Nochi danki pa a trese meneer van de Horst den Fosi Boneiru. Danki. Danki un bia mas. Danki Betty. Tene esei ari? Si. Nos ta kontestá E tereno e promé. tereno promé. Sí. E tereno ta den e área di aeropuerto. Sí, na sere de kurá. Sí, anto e ora ei ma si de bèrdat. Ku e famia? E ta heredero, señor Serol, si. Anto nos a papia riba e solushonnan. Despues a bin ku Bia a bai tuma inisiativa i Bia ta tin hende djafó ku a bin yuda nan ku a bai aserká tur e hendenan den e área ei. Mi no sa ku nan a a aserká señor Strauss tambe. Anto nan bai hasi proposishon pa kumpra e terenonan. Mi no, anto algun a kumpra bèrdat, mi no sa ku nan a kumpra tur. Anto mi no sa ku nan a papia ku señor Strauss tambe, pero ta Bia tabata bezig dor ku nan a haña e terenonan ei di gobièrnu indertijd als asset den overdracht den stichting. Anto a keda bèrdat tereno privá ku a keda será ei den nan, ku ni bai solushoná. Anto esei nan tabata hasi di kumpra nan. Dus Mi no sa ku nan a aserká Ta su tin nos oferta tambe sigur. Pero mi ta mi ta e e e programa ke nos lo no por bai kisas te ki dia bo ta keda? Mañan mainta mi ta bula. Oké, mi ta Pero mi keda ta no mi mi ta sa mi ta available keda mi ta puntra available si. si. Bon, e mi sa si ku tin un un diskushon andando entre famia Serous i Bia riba henter e Oké, ah nan e ta ter nan tin kontakto sigur. Si, pues pero tin kosnan ta bai manera ku Ya mi ya. bisa ku nan Oké, pa nos papia si despues si. si. Oké, Betty ta bisa ku stukken a pèrdè. Sí. Bon, si mi wak e raport atrobe, e raport ta bisa ku e kompania a aserká Post en Archief i a aserká afdeling Financiën. Despues di reminder, Financiën manda dokumento. Ke men ta tin dokumento. Post en Archief nan ta bisa no a manda nada, no a reacciona nada, no a bisa nada. Anto esey pa ami ta straño tambe si un departamento di gobierno tabata acerca pa informacion pa un investigacion y bo no ta haña niun reaccion, bo ta escala, bo ta bay sea diputado of e gezaghebber of eilandsecretario bo ta dici tende bo tin un departamento no ta contestando. No, anto mi ta importante pa sa, pasobra e nan tin documento. Niun hende no por bisa cu na Postenarchief a perde documento pasobra tin opdrachtbrievennan di e proyecto firma door di gezag cu eigen secretaris cu e nan nan ta warda nan. Dus mester por tin e documento. Anto asina tambe tin otro cos cu ta tin un caminda nan ta bisa. Ma esaki cu nan nan a acerca pa pidi documento cerca CMC cu ta e controlador di e proyecto. CEC a ofresé nan documento. Aki den nan mustra nan. CEC tin tur e documento Tur. bo ta hasi directie voor nan. Ami tambe tin mail. Mail, mi no tin documento No, no, pero mi pero tin aki mail. den un map. Anto, Feliciano, ma, ma dos manda map yen. den e entrevista, m'a referí n'e mailnan, m'a manda e mailnan pa nan, pa e compania, anto tur e mailnan ei ta copie conform tres hende den RNO tambe. Dus nan tambe tin e. Sí. Ke men, na bo parece e na trobe e rapport ta swak, of e e tra e e trahador di rapport, pasobra e ta laga e ta para ketu ora ke Mi sa ku, departamento. mi sa ku na da bo deels nan ta swak, pero kon bin ta bisa documento a perde, anto tres hende haña kopia di e mailnan ku ami tambe haña. Dus nan mester ta seka nan tambe. Sí. I nan ta menshoná un ambtenaar tambe ku no kier a duna kontesta. Tam tampoko tampoko. Ku no a no a bai en riba e invitashon pa. Pa pa papia. E e por e por hasi e por hasi beroep riba su suegra? No, e dan tambe nan mester a escala bai Su chef. Gezaghebber of so, ta bisa tene dune un dienstinstructie pa e coopera. Pasobra mas aleu den rapport nan ta bisa e tabata crucial den e cos pasobra e por a informa e director nobo riba e proyecto aki anto advertie pa cierto cosnan ey. Anto na si caso di dje. Correcto. Ta masha straño. No era que para. Era que para. Bo por escala y nan dame. Bo ta bai bek Boneiru, bo ta bai bek Kòrsou, bo trabou ta warda bo yanan. Bo ta sinti bo limpia completo? Des ku bo. No a sinti mi mes shusha nunca. No? No. Mi ta preocupa ku nan bisa. Mi tabata haña jammer ku ku e kos ei tabata sosode. Mi tabata haña jammer anto Ku mi no por bisa nada pasobra mi tin geheimhoudingsplicht, anto mi tabata warda e raport sali. Anto e raport a sali, anto el a konfirmá lokual ami tabata sinti kaba. Dus. Loke mi kende ku nan ta bisa ku tabo tabata responsabel. Sí, sa, pero nan ta bisa ku no pasobra Awor ta kla, ke besi pa. Pa ami e kos aki ta afgedaan, lokual si mi ta haña jammer ku e raport ta manera ta. Osea, no ta duna kontesta riba tur e preguntanan No, ku nan bèrdat. a hasi Esaki na bèrdat. Esaki bèrdat. No, e ta jammer. Esei ta jammer, un chèns pèrdí. Pasobra esei no ta un lessons learned. Tin diferente lessons learned den dje, bisa kiko nos tin ku hasi otro den futuro, pero e berdadero kos no a sali. No a sali. Y esei ta Desde el jammer. cielo cayó. Desde, esei si Michael Peters tin rason. Sí. Desde el cielo cayó. Mi ke desea bo tur kos bon. Danki. Forsa. Mi ta kere nos Danki. ta mira bo mas bia na Boneiru. Sí, sigur Konta sí. ke trabou nobo mes. Ta, tremendo. Tremendo? Tremendo, sí. La grande nan wak con e costa. Sí, nos ta pasa un, un- nos ta pasa un bia mas e eh, E awa. e videonan. No, Laga e pasa un. Esun di Washington Park. Ah, wa- nos sí, hay un di sí. Washington Sí, Park. no hay que tambe. Pero Hopi awa. con cinco cos tambe. Sí, esaki ta Washington Park na entrada. Eh, eh. I, i, e ta un par di awa kai. E nan a trobe nada, no ta guia awa bai. No, ta nifiká akshonnan, nos ta bin drenta un temporada hopi ferfelu i ku e asuntu di climate change aki Boneiru ser alerta. No balotá e situashon di awa. Amo a mira na Merka de laste aki, mi ta na Merka ku esun di e Ian, ta un desastre. Mi por mira ola, ya si e ta orkan. Pero tambe ta di hopi water overlast. Ande bo sa no digo kore. Bo bo sa no digo bai. Abo ta si esun di Antriol. Si ta esun di di mucha homber di casa di famia. Si, e nan nan pone saki santi pa por pa tene awa afo. Ke men mas awa kai ta bin ke men drop. Hasi trabou, brandweer, yuda otro, kombiná, sinta na mesa, grupo di kalamidat, mi sa kiko ta kua, ban buska un solushon. Pasobra e awa aki ta kos ku ta bay stòp. Neuman, si anto bo kòrda bo buska mi kantika pa mi? Si, esaki ta kaya Neuman. Awor ta bira, esaki ta kas ainda. Esaki ta kaya Neuman. Kaminda e buraku tin, kaminda bo ta mira e pion ei, ta un buraku tin. E ta malo pa salubridad tambe, no? Sí, sí, sangura. Tur kos ku ta bai krese nan. Shownan, no sa pas'é. Wak-e, buska un solushon. Awor mi ta bai trese un piesa pa mustra bo e Boneiru ku mi ta kere ku nos tur ta deseá. Manera e tabata ta, nos ke petá i lo sigui ta pa semper. Skuch'é, e kantika kantá pa Popo Ricardo. Masha bunita mes. Foral e moralidat den dje. Boneiru splendor den Antillas Situá bou di un shelu tropical Sin miseria, angustia ni fatiga Lus i encanto di Antillas Neerlandes Boneiru splendor den Antillas Situá bou di un shelu tropical Sin miseria, angustia ni fatiga Lus i encanto di Antillas Neerlandes. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.